ทุกคนเรามีข้าวต้มเราควรจะใส่พริกไทยหรือว่าพริกป่นI see the value in my own work, but I also see the meaning in all the endeavors of the people of Fontaine. I believe I will continue to take pride in fulfilling my duties. สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ไลฟ์เกนชินเพลงดังไปเบาไปบอกได้นะเอาล่ะเรามาทำอีเวนต์ตรุษจีนกันดีกว่าทั้งที่มันผ่านตรุษจีนมาหลายอาทิตย์แล้วนะครับอันไหนดีหน้าอันไหนวะเควสก็เยอะเหลือเกินอันนี้ใช่ไหมตรุษจีนเหลือเวลาอีก1 วันวันนี้เราต้องเสร็จโอ้ไม่ได้เดินหล่นเลย Kuching and Charlotte. I never thought she'd see you two together. Nice to see you again, Traveler and Paimon. Oh, we're not interrupting anything, are we? Not at all. I wasn't in the middle of an interview or anything. I was just asking Miss Kuching about purchasing a kite. A kite? Are you buying some regional specialties to bring back to Fontaine? Well, yes. And... เอาปรับเสียง Since you haven't เกมขึ้นนิด heard นึง yet, the theme of this year's Lantern Rite is kites. Oh, so that's why Paimon has seen so many floating in the sky. Liyue Harbor is always changing, so it is only fitting that Lantern Rite should change in turn. The Qixing believes it would benefit Liyue to build on our own เอาของกิน cultural ข้าวได้ไหม foundation by กิน embracing ข้าว the ก่อนแล้วกัน technologies เรา of เรา other ดูคัตซีน nations. กันก่อนทุกคน After all, it is said that the stones of another mountain may serve to better polish one's own jade. Yeah, remember my business meeting with Tianquan Ningguang the last time I was in Liyue Harbor? That's what it was about. But all I really did was use my network to introduce Lady Ningguang to some interesting people. I'm not sure that quite counts as fostering cooperation. In the end, we decided to combine Liyue's traditional art of kite making with Fontaine's เสร็จแล้วเดี๋ยว mechanical ใครว่างก็ vertical มาฟาร์ม device. ด้วยกันครับเล่นอันนี้เสร็จ Mechanical lifting device? Sounds pretty impressive. But don't kites just use the wind to fly? Why would you need to add something mechanical? Well, you've actually just answered your own question, Paimon. How high and far a kite can fly depends as much on the weather conditions as on the skill of the person holding the string. But as soon as there's no wind, you can only flail about helplessly like a sweet flower medaka out of water. Experience doesn't matter at that point. Exactly. Liyue is now a nation ruled by humans after all. It's about time we had the power to make a kite fly, don't you think? Plus, the easier we can make it to enjoy, the more people will want to participate. คือเขาจะทำโดรนเหรอ เขา I also เขา thought จะ it ทำ was โดร a น nice เหรอ idea. Plus, it shouldn't cost much to do. With Miss Charlotte's help, everything has gone smoothly. Our new mechanical kites are already available to purchase from a stall in the harbor. We're having trouble keeping up with demand. We also gave quite a bit of thought to the price. We didn't want it to be too much more expensive than a traditional kite. Cool! Turns out
you two and Ningguang like playing with toys just as much as Paimon. Toys? They're not exactly toys. You see, Miss Kuching, that does seem to be everyone's first reaction. Although kites are one of our most time-honored cultural relics, outside of their use in certain ceremonies, I suppose they're considered playthings more than anything now. But to me, there's so much more than that. Think for a second about how remarkable it is that a flimsy paper kite attached to a string has the capacity to touch the sky. It is this slight piece of paper that also carries the weight of Liyue's cultural traditions. There's an old poem that goes, "O kite born of paper, flying true in sound, a lone traveler wanders, just waiting to be found." คือว่าวติดเครื่องช่วยให้บินนี่ก็มีไหม In the past, มันมีไหม poets from Liyue used kites to ของจริงมันมี symbolize ป่ะ a feeling of longing, or evoke the peacefulness of idyllic rural scenery. If the people of today can ทุกคน derive กินข้าวเย็นยัง enjoyment from this activity, กี่โม then ง we'll แล้ว not 2 ทุ่ม only be 2 ทุ่ม more แล้วนะ likely to better appreciate the tradition, but also to pass it down to the people of tomorrow. That's the Kuching we know, always thinking 5 steps ahead of anyone else. Well said, Miss Kuching. I've learned quite a bit myself. เพิ่งตื่นนี่แปลกๆหรือเปล่า As long as you're willing to listen, I'm happy to share. I also know quite a lot about the various folk traditions related to kites. For example, whenever a kite blew away, people would say it was the Adepti that summoned the wind to take it away as an offering. That way, you can turn an unfortunate event into an auspicious one. What about something more fun? Do you know anything like that? More fun. Let me think. Oh, I suppose we should first talk about how kites are made. It's another one of our precious forms of traditional craftsmanship. หรือว่าเราควร My จะเปลี่ยนเป็น grandfather ซับ told me ไทย that back when he was a boy, children learned the art of kite making step by step from their elders. First, you use the thin strips of bamboo to construct the frame. Then, you draw a design of your choice on a piece of paper, paste it onto the frame, and tie on the string. หยิบ Then, มาสินะ you เคพี look อรุณ towards ส the วัสดิ์นะ sky and release the kite to soar among the clouds. Some people write down certain names or desires on their kites, cut the string, and let them fly free. Others may place particular thoughts or meaning into the design itself. Are certain designs associated with certain meanings? I'm gonna jot all of this down. เราอยากจะทำเป้า Well, ลาย for จงหลี example, ทุกคน kites แล้วก็เอาไป in ล the อย shape of a butterfly typically symbolize freedom, happiness, or the desire to break free. มีด้วยเหรอ เดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็นซับไทยก็ได้ What else แต่ can ว่า I try? ที่เราเปลี่ยนคือเราไม่ได้อ่านนะ เราให้ The ทุกคนอ่าน scissor-tailed เดี๋ยวเราฟัง swallow ภา is ษา the อังกฤษ most เอา classic design. It symbolizes good fortune and joyful tidings. นี่อันนี้ใน Different ส่วนของคุณ colors น็อก also นะครับ have small variations ยิน in ดีต้อนรับ meaning. Are these commonly understood meanings and symbols in Liyue? Kind of like the language of flowers in Fontaine. I believe so. Most have probably heard something about it from their elders at some point. If you're interested, Miss Charlotte, I have several books on the topic that I could lend you. เหมือนเวลาเขาพูดแล้วเราไม่อยากไปพูดขัดเขาอะให้เขาจิงก็พูดไปได้ไหม That would be a huge help. Great. ตอนนั่งกินข้าวต้ม I've บ got อก the outline for quite the article on my hands. แชทก็เพิ่งตื่นกันอ๋อต้องกดแบบนะ มืออยู่ที่ชามข้าวต้ม Perfect! We're gonna take a look around. Then I'll show Miss Charlotte to my home for a little while. ชาลอตได้ไปบ้านก็จริงอะ I almost forgot. The Ministry of Civil Affairs is hosting a kite flying Hello, contest on the night of Lantern Rite. If you're interested, you're more than welcome to bring a kite and participate. The rules are simple. Whoever flies their kite the highest and furthest within the time แข่ง limit ลอย will ว่าว receive a special honor along with a secret prize. I've already prepared more than enough empty film. อ้าวไม่พูดอะไรเลยก็อินคาแรคเตอร์นักเดินทางถูกปะ อุ้ยว่าดีว่าดีชามข้าวต้ม โดนไหม Oh, Paimon was on board the moment you said secret prize. Then I'll look forward to seeing your performance. You bet! See you then! อ
Trevor, take a peek to your right. มีคนเลิกเหรอ Two people lurking over ไหน there. Is it just Paimon, or were they staring at us the whole time we were talking to Kuching and Charlotte just now? They seem fishy. Huh. Well, yes, but something's up. Paimon just has a bad feeling. Do you think they could be treasure hoarders? They always seem to be stirring up trouble during Lantern Rite. เอ้ยไผ่มอนก็อย่าไปซัสเขาดิ Oh, Paimon's พูดน้อยจริงพอเล่นสไตล์เร็วมาแล้วยิ่งรู้สึกได้ ใช่ เกมนี้ไม่คือเกมเนี้ยเราบ่นมาหลายรอบแล้ว คือเราบ่นว่าจริงๆแล้วอ่ะเราชอบซีนแบบนี้ ที่มันแพนขึ้นไป คือเราบ่นมาหลายรอบแล้วเว้ยว่าเกมเนี้ยคือจริงๆแล้วอ่ะตัวละครเอกอ่ะทั้งสองตัวมันมีคือมันมีบุคลิกของตัวเองถูกป่ะแต่ว่าการที่เกมมันไม่ให้ตัวละครเอกพูดอะทำให้เราอะไม่รู้ว่าจริงๆแล้วอะเขาเป็นตัวละครแบบไหนถ้าเราเข้ามาในแบบถ้าเราเข้ามาในของตัวละครแล้วเข้ามาดูตรงข้อมูลอะแล้วตรงที่แบบมันคุยกับไพมอนอะดูดิคือมันก็มีบุคลิกเป็นของตัวเองใช่ป่ะแต่ว่าคนส่วนมากอะถ้าหากเล่นอย่างเดียวไม่ได้แบบเข้ามาดูอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไม่รู้เลยว่าแบบความสัมพันธ์ระหว่างทาบิบิโตะกับไพมอนเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยเราคิดว่าแบบเกนชินทำล้มเหลวมากอันนี้ โอ้โห It is with such an air of urgency that you appear before us. Your comportment suggests you believe us to have committed some heinous crime. Perhaps you could enlighten us as to your intentions. Whoa, where did this buddy มันทำให้เสน่ห์ของตัวละครหายไปเหมือนกันนะใช่ You should be the one doing the enlightening, buddy. ไพมอน You eavesdropping. One look and we could tell you were up to no good. Tell us everything, starting with your name. ดูไพมอนดิ One bears no secrets before two such as yourselves. You stand in the presence of the mighty and illuminated Adeptus, Moon Carver. For the purpose of this foray into the mortal realm, however, you may address one as Hojong. คือ โอ้ยดูก็รู้ว่าเพื่อนของซิงหยุนแต่ว่าเอาไว้เขาไม่มีโมเดลแบบ playable เซ็งเลยนะ You kidding? That deer's got his head stuck so far up in the clouds. There's no way he'd humble himself down here with the rest of us. แล้วซิงหยุนนะ You may want to hold your tongue, Paimon. Don't think that Paimon is gonna believe you just because you know her name. Let Paimon guess. You're supposed to be Mountain Shaper, right? Indeed. Mooncarver and myself have descended upon the ดู mortal เสีย realm ในร่างมนุษย์แบบ The ลุง two ธรรมดามาก of you ได้ are แบบ enviable. เสียดายอ่ะ ควรจะเป็นตัว playable อ่ะ You did your research, but in our experience, the harder you try to lead us on, the more likely it is. ไพมอน We have a big fish on our hands. second hand embarrassment ลูก Straight to the Millilith Eh. and have you arrested for impersonating a Adeptus. เฮ้ยไพมอน Preposterous! Utterly preposterous! Right. Tell us something that only an Adeptus would know. And it better not be some common knowledge that any person on the street could tell you. แล้วเราจะรู้ได้ไงเรารู้เกี่ยวกับ Adeptus ขนาดนั้น During แหละ the last Lantern Rite, we gathered at Mount Hulao with Rex Lapis and made use of Cloud Retainer's supreme cuisine machine to prepare bamboo shoot soup. Perhaps you have some recollection? The flavor of that soup was more than enough to whet one's appetite. As such, Cloud Retainer assented to my use of the device beyond that singular occasion, providing other recipes to boot. Since then, one has dabbled in the pleasures of the เป็นไงไพมอน culinary arts whenever เป็น time ไงไพมอน allows. Dabbled? Upon one's last sojourn to your mountain, did you not immediately attempt to hide the device behind a chunk of amber as soon as one's presence was known? Did one not ห่วง speak ของ on เล่น my behalf, but มีคน alone? ห่วงของเล่น
This ตอนแรกหมีไม่คิดจะทำให้ตัว seems to portray that kind of หลักมีบทพูดเท่าไหร่อยู่แล้ว แต่หลังเหมือนโดนกระแสของเกมอื่น เริ่มให้มีบทพูดมากขึ้นนิดเดียวแล้วมีเสียงพากย์ด้วย ไม่แต่ว่าตรงตัวในไบโอของตัวละครน่ะ มันก็แบบ คือมันมีอยู่แล้วเข้าใจปะ Forget it. One does not have the breath to waste on such petty trifles. That might have been more detail than we needed. Seems like you two are the real deal, and Paimon's sorry for suspecting you. ไปหมด For beings ด่าเขาไว้เยอะลูก as yourselves, this is just water under the bridge, right? You indeed have ปลอม an ตัวได้เนียน agile มาก mind. Cloud Retainer was not mistaken in her high estimation of you. Paimon's still curious about something. It's just Paimon can understand why Mountain Shaper is here, but why did you decide to come to the city, Mooncarver? It's not really your thing, is อาจ it? จะมาหาเพื่อนที่ย้ายเข้าบ้านใหม่หรือเปล่าใช่ปะ It is but an inevitable eventuality. Long have the mountains remained strangely idle since Cloud Retainer เบื่อ With สรุปคือเบื่อ Lantern Rite in hand, ลุงหวังคนเขาเบื่อ Cloud Retainer to provide us with an account of the festivities in advance. Yet to this day she has failed to เน้นปากแซบไปก่อนนั่นดิ Cloud Retainer ปลอม is ตัวจน hardly จำไม่ได้ the forgetful ฝากตี sort. ไพมอนทีนึงได้ One must นั่น never ดิ rest idle in the face of that which demands action. เราคิดอยู่ว่า Since our acquaintance ไพมอนเหมือนที่แบบเขา in Harbor, แบบ we had เรา to 12 วาโล พิมพ์ GG Easy Cloud Retainers in ส this แปมมาแต่ปุ๊บแพ้ A moment ago, โดนพลิกเกม you speak of a mechanical kite of sorts. ไพมอน The essence of the situation has hitherto revealed itself. Now it is time for one to retire back to one's abode. เมาส์ประจำกลุ่มหาย So นั่น you're ใช่ responsible for ตัวเมาส์ประจำกลุ่มหาย Perhaps there are aspects of Cloud Retainer's temperament that remain opaque to young Paimon. Given one's understanding, one can only imagine the anger that now consumes her. Cloud Retainer is of a proud and arrogant disposition. She holds the belief that her skill in mechanics surpasses that of all others. One can be quite certain it is hardly with an open mind that she regards the arrival of this new technology. One surmises that she has shut herself away, refused all company, and buried herself in the study of her own creations. ใช่เหรอ Calling on her would only invite her เป็น rebuke. ห่วงเพื่อนเหรอ หรือว่า However, แค่ if you เบื่อ do happen to cross paths with her over the next few days, do pass along one's regards. แค่ปากแซบแล้วนักเดินตามเก็บให้ have a safe trip ต back. ลอดอะคนเนี้ย Enjoy the scenery. ตลอดอะ Happy Lantern Rite. Thank you for your kind words. แต่ว่าเสียงไพมอนในภาษาอื่นน่ารักกว่ารู้สึกว่า We got all worked up. เสียงลูมินด้วย All that trouble and it turned out to be people we knew all along. Well, it's still pretty early. Let's head over and check out the kite stalls. Paimon wants to see what kinds of kites we can buy to use in the competition. The bigger and prettier, the better. ไป ไปซื้อว่าวกัน ต้องคุยกับ NPC อีก Welcome. ทุกอย่าง Are the two of you looking to buy a kite? ฮัลโหล Would you like me to go over the different designs? คือบางทีฉันก็แค่อยากจะมาซื้อของหรือเปล่า Ah, this jade chamber design is our newest. It's been selling like crazy over the past 2 days. ชอบไพมอนเสียงอิงใช่แต่เสียงอิงมันดื้อไงเสียงอื่นจะน่ารักใช่ไหม Of course. The jade chamber symbolizes wealth and abundance. The kite bearing its แล้วก็ design ลูมีน is น่ะ said to ลูมีน bring ภาษา riches อัง in กฤษ the จะ future ห้าว to ๆ those หน่อย who fly it. ภาษาอื่นจะนุ่มซอฟ Oh, now that's Paimon's kind of kite. I apologize for the interruption, but are all your wares in order, Miss Genuine? Yes, they're just over there. The paper, bamboo, and dyes. All the necessary kite-making materials. Wonderful. I'll pack them up and get a guard to deliver the goods to Yilong Wharf for you. Elon Wharf? Oh, wonder what that place is like during เสียง Lantern ภาษาอังกฤษ Rite. ไพมอนดู Paimon would love ดุ to go ดัน take a นะ look. ดูเป็นตัวละครกวนตีนน่ะซึ่งจริงๆแล้วบางทีก็เข้ากับไพมอนดีนะ Wharf, then could I trouble you to find Gaming and deliver these goods together? แต่บางทีเราก็รู้สึกว่าแบบไม่อยากคุยด้วยเข้าใจปะ Gaming, the guard you ไม่ just อยากคุย mentioned? ด้วยกามิง Yes. The communications office handles shipments and transport around Liyue. He works for the Secure Transport Agency, one of our sub-organizations.
The problem is, many of my colleagues have เราจะ taken ได้ leave เจอ so ก้า they วิง can't ทุกคน spend time with their families. So our available workforce has seen a dramatic decrease recently. If you were willing to help out, น้อง then I ได้ could เจอ get a จง head หลีไหม start on my next อันนี้ assignment. สำคัญของทุกปีเลยนะเว้ย จะได้เจอจงหลีไหม Pressed for time. Oh, wonderful. You will, of course, be compensated for your efforts. Now, at this time of day, Gaming should be somewhere in the vicinity. and บุกเข้า just มา follow เย้ the until you see the head of aเย้ Wuxia costume. Should be on your right. Be sure to come back if you'd like to buy a kite. I'll even give you a discount. เอ๊ะซื้อเลยได้ป่ะ By the way, do you know my aunt? Everyone calls her Granny Shan. ไข่ I've heard her mention Gaming before. ไข่ Apparently, he's a nice, outgoing fellow and all-around good guy. อ้าวผมจะซื้อว่าว By the way, do you know my aunt? Everyone Ow. I've heard her mention. เอ้าไปก็ได้ หรือว่าเป็นเพราะเทศกาลเราต้องจัดทีมนะทีมไหนวะที่เราไม่ได้ใช้อยู่ตอนนี้อันนี้คือทีมประจนภัย เดี๋ยวนะ This world is full of unsolved mysteries. รู้เลยว่าปั้นอะไร ช่างมัน หรือว่าเราควรจะเปลี่ยน ช่างมันแล้วกัน เอาอย่างนี้แหละ เอ๊ะพลังโจมตี ไปเปลี่ยนธาตุทาบิบิโตะแบบ เราอยู่หลีเราก็ต้องเป็นธาตุหิน สวัสดีคุณมายุนะครับ งานสภาโอ้สู้ๆนะ ช่วงนี้เห็นบอกว่าเขาเรียนกันหมดช่วงสอบหรือเปล่าเนาะกระเจงทำไมก็ร้านว่าวเขาไม่ขายว่าวอ่ะใช่ไหมอะไรวะ คนจะซื้อว่าวเด้อไม่ได้จะมาคุยอ้าวผิดตี้อีกไม่ได้เปลี่ยนตี้เปลี่ยนธาตุเป็นจีโอผิดอันจุดจบคนไม่อ่านเดือนหน้าเองจะสอบสู้ๆนะครับสู้ๆนะช่วงนี้กล้วยหลายคนก็ไม่ว่างเนาะเพราะว่าจะสอบหมดโหเลเวลอุบาทมากสลับกันก่อนอายากะขอบคุณนะอุบาทมากเอาใหม่ปั๊บนะ สลับคืนแป๊บอายากะเอากลับคืนไปอัตราขีมันอยู่ที่ใครอันนี้ก็อัตราขีอะไรดีพอยืมก่อนนายาโตะนะโอเคดีขึ้นหน่อยเผื่อต้องต่อสู้ไม่รู้ว่าต้องหรือเปล่าแต่ทุกปีปกติมีเปลี่ยนไว้ก่อนเปิดไบโอท่าหินมาสกิล111เลยเปล่าอัพอยู่นะถ้าจำไม่ผิดถ้าหากอาร์ติแฟกต์อันอื่นที่มันไม่ใช่เซตนี้รู้สึกว่าลูกชิ้นเท่าไหร่ลูกชิ้น30,000อยู่นะ Wait, I thought we had an agreement. Loser buys dim sum tomorrow? Look at you. Coming. Scout like that for much longer and your face might stay that way. Hey now, กินข้าวต้มต่อ don't be upset. How about this? You extend the invitation and I'll pay.
No way, Gaming. You're always the one picking up the tab. I'm not trying to be a sore loser. I just didn't expect you to come from behind to win like that. That was nothing. All in a day's work, friend. Perfect. Gaming is here. Sorry to interrupt, Gaming. We just spoke to a guy from the communications office who needs you to deliver some goods to Ilan Wharf. Oh, that must have been Longjo. Looks like I've got work. Gotta go. Sure, go do your thing. Let's have a rematch when you get back. I won't let you win so easily next time. เขาแข่งอะไรกันนะโอ้ยน่ารักโบกน่ารักมาก Alrighty, you can hand the goods over to me. Must have been heavy hauling them all this way. Let me take them off your hands. It wasn't that bad. It's just some kite making materials. Plus, we didn't have to walk. เราจะแข็งแรง Kite making materials. I see. I'm glad it wasn't too much. เขาไม่ไฝที่คอเหรอ Still, I owe you one. Ah, and you must be the traveler. เคบิง Thanks for your help. Huh? ตรงนี้อ่ะต้องแบบตรงนี้อ่ะทุกคนเห็นว่า ตรงนี้อ่ะเนี่ยตรงนี้อ่ะ I've heard quite a bit about you two. You're quite well known around these parts. Oh, and please excuse Longjo if he forgot to thank you. Take my thanks in his place. เขามีหูด้วยนี่ He's a ทุก good คน guy. หู He's เนี่ย just ตรงเนี้ been ยหู super busy lately, running around from place to place. Don't be too hard on him, yeah? So, you here for Lantern Rite? Yep. It's always so lively this ใช่จริงๆแล้วเธอก็ใช้ชีวิตอยู่ในหลี่เย่นี่แหละไม่ได้ไปไหนหรอก I belong to Ilan Wharf. ฟอนเทนไม่มี ไม่ยอมเล่นสตอรี่ต่อสักที Perfect. We'll go together then. I'm good with directions, อ้าวคุณ so just follow me. เราเพิ่งเห็นไอ้นี่ I know my way แจ้ง around. เตือนขึ้นมาคุณ We เว can ทก็เล่น exchange เกนชิน stories, อยู่ tell jokes, or just chat along the way. Oh, ต and there are ำแหน่ง good ฝ่าย places เซ็กซี่ to นะ eat นั่นดิ along our route. We โอ้ can stop and grab a bite when it's time. ตัวละครหญิงยังไม่มีเลยนะ ไอ้ตรงนี้เนี่ย The ฮะ portions are generous and the prices won't break the bank. You can order anything, and I promise you won't be disappointed. Order anything? Hey, did you really have to call Paimon out like that in front of ไพมอนมันอยากได้แกร็บที่บ้านมัน Don't worry, I understand. I joke around. ตัว like นี้ that, อยู่ but หลี it just shows how close you are. ใช่ เดี๋ยวต้องมีไลฟ์เปิดไอ้บริเวณใหม่ด้วย เราจะมา100%กันทุกคน Always packed and ready. We're pretty much travel experts at this ทำ point. ไมเดี๋ยวออกไปไหนสักที Oh, that's right. ไปก็ Then let's get ป going. กติแล้วเวลาเรา If จ we บ run into any trouble, you จ can บ count วัน on me น่ะ to เราจะ protect วาร์ปมาหลีเย่ you. I am a guard after all. เอ๊ะเทศกาลที่เราชอบที่สุดของทุกปีเนี่ยแหละ ก็คือ Lantern Rite โอ้น่ารัก น่ารัก มันน่าจะมีกิจกรรมนะใช่ไหม ก็เดี๋ยวเราทำสตอรี่นี่ไงกิจกรรม เดี๋ยวเราเล่นสตอรี่ก่อนแล้วเราค่อยทำกิจกรรมเพราะว่าสตอรี่น่าจะยาวกว่าถูกไหม คือเวลาเราจบวันน่ะ เราจะชอบวาร์ปมาตรงนี้เว้ยเห็นอันนี้ปะเพราะว่าพอวาร์ปมาตรงเนี้ยมันจะมีโต๊ะคราฟอยู่ข้างๆเว้ยเราก็จะชอบประจบวันตรงนี้ก็คือทุกวันก็จะประจบที่หลีเย่ไปยังพื้นที่ชิบหายชิต ให้ไฟบังคับสำรวจพื้นที่ ชิตเรามีไฟบังคับทุกคนถ้าต้องสำรวจเราเปลี่ยนตี้ดีกว่าไหมอ่ะเผื่อเราเจออะไรเราจะได้สู้ไหว อันนี้ก็ได้ เรากำลังเล่นทีมนี้อยู่ เรากำลังอยากจะปั้นเจียวให้แข็งแกร่ง ลูกรักมาก่อน โอ้โห เพราะว่าดูนี่นะ ขัดสี อาร์ติแฟกต์มันยังไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่อ่ะผมดาว999เนี่ยช่วงนี้ก็เลยปั้นฟารูซานกำลังอัพพวกนี้ให้ฟารูซานอยู่จะได้เป็นซัพพอร์ตที่ดี
ตอนนี้เอาของใครมาใส่อยู่ก็ไม่รู้แล้วเราก็ไม่แล้วก็เบนเน็ตก็กับจงหลีก็นั่นอยู่แล้วสุดท้ายก็ต้องมาเปิดแบบนั่นดิหรือเราจะไม่เปิดเราแบบเราดื้ออย่างเงี้ยเราไม่เปิดได้ปะเราเดินไปเลยคือเดี๋ยวคือมันก็อาจจะต้องเดินมาแถวนี้อาจจะเปิดแบบใหญ่ก่อนแต่สำรวจแล้วก็เทเลพอร์ตเล็กหรืออะไรเราค่อยมาเปิดพร้อมกันดีไหมในไลฟ์สำรวจเพราะว่าเรารู้สึกว่ายังอยากทำไลฟ์สำรวจอยู่อันนี้เรายังไม่เคยมาพื้นที่นี้เลยนะบอกไว้ก่อนไม่เคยมาแบบไม่เคยมาจริงๆเราก็ได้เฟิร์สลุกวันนี้เหมือนสปอยไลฟ์นิดหน่อยอะไรอ่ะมีคนอยู่ด้วยเหรอสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับน้องชื่อชิลลี่เพปเปอร์ขโมยอาหารน้องแป๊บอ้าวได้หีบเฉย What would anyone want? Forget it. It's not my concern. โทษนะชิลลี่เพปเปอร์ผมไปละอู้เฮ้ยผมจะเอาพิสตันไฟ Order guide you. Solidify. Have fun with this game. Let's light it up. I'm going in. อะไรรูปปั้นอ๋อคือยังไงเอ่ยคือยังไงมันต้องให้ทำอะไรเมื่อกี้เขาบอกให้เราทำอะไรนะสามารถใช้พลังเซียนที่จะจับฟูจินเพื่อเคลื่อนย้ายรูปปั้นที่ดูเหมือนจะหนักอึ้งเหล่านี้ได้อย่างง่ายดายถึงแม้จะเป็นรูปปั้นหินบลาบลาฟังเสียงคำพูดอะไรวะอันนี้เหรอวะThere's quality here. คือยังไงนี่เหรอทำไงวะทุกคนเราต้องทำยังไงเขาไม่อยากอ่านหนังสือสดเราเห็นด้วย แต่ว่า มันก็ต้องทำเอาป้านกมาเสริมด้วยก็ดีนะป้าแกคุณเคพีเมื่อวันเราเพิ่งฟาร์มกันมันได้แค่นี้คุณเคพีแกอัดวันไหนเดี๋ยวใกล้เคียงในเวลาสั้นๆทำไงวะอย่างนี้เหรอแล้วเราก็แบบไว้ตรงนี้ได้ปะหรอวะใช่เหรอวะอย่างนี้นะใช่เหรอวะ
เอาแบบอีกอันหนึ่งวางไว้ตรงนู้นเดี๋ยวฉันทำได้ทุกคนฉันทำได้เดี๋ยวนะไม่ได้เหรอสามารถคุยกับมันดิโยทำไงวะเขาเอวละดึงดอกบัวอ๋อจีเนียสแล้วอีกอันหนึ่งอะคือมันมี3 อันถูกไหม3 จุดเนี่ยตรงนู้นตรงนั้นตรงนี้ไม่ถึงอ๋อได้แล้วได้เฉยโอเคเดินต่อ Quality here. เดินทางต่อแบบอันนี้ไม้อันนี้ขุดได้ไหมโอ้โอเคแกต้องไวขอโทษได้ไหมล่ะอะไรอ่ะอ๋อไม่รู้อะไรมันขึ้นโอ้อะไรอ่ะโอ้อยู่สวยดีทุกคนถ่ายรูปแชะโอเคไปต่อเฮ้ยเจ้าตัวนั้นแป๊บนะเปิดแมปก่อนแล้วจู่ๆก็ได้นั่นน่ะดินี่แหละทั้งชีวิตเล่นอย่างนี้โอ้เยอะจังอะเอาเป็นว่าเปิดเท่าที่จำเป็นวันหลังค่อยมาสำรวจพร้อมกันเคปะเฮ้ยนายน่ะส่งหินมาซะดีThe docks are just a bit further. One step at a time. Hang in there. เขาให้เดินทางนี้เหรอใช่ไหมเอาแล้วผมจะเอาอ๋อ Wait, get behind me. I'll handle this. นี่ใช่ก้าหมิงแล้วเราจะเอาตัวละครดีๆมาทำไมวะ
เขาใช้ดาบอะไรเขาใช้ดาบอะไรอยู่อะที่มันต้องซื้อป่ะในร้านค้า เอ้ย ผิดตัวอ้าวชิบหาย ผิดตัวลูกชิ้นมาตายหมดเลยไม่นะ Seems like we really can't go anywhere without running into treasure hoarders, can we? เสาเล็ดจะเป็นมากจริงเหรอสำหรับสตอรี่อะถ้าหากเราเดินผ่านตรงไหนเราก็เปิดก็ได้ That's why this job needs guards like us. Paimon was impressed by your moves back there. You seem like a real pro at your job. Oh, that's not a skill I learned on the job. It's just a hobby. Have you ever heard of wushu dancing? เกาหัวแกลกๆพอได้ยินปะ Really? เจอทุกปีครับเมื่อก่อน Wushu dancing is famous in Chunyu Vale. Performers might be invited ไป to หาลุง promote เต่า the ด้วย local อ๋อ อันนี้ก็ business จำเป็นเหมือนกัน or spread good fortune during the holiday เมื่อ season. วานคุณเคพีพาเก็บไอ้ตัว I must ไอ้ admit, it has nothing on the ไอ้ popularity เป็น of the League. ไอ้ที่อยู่หลังเต่าอ่ะ I'm also well aware that people in League and Harbor aren't เพราะว่าเรา exactly ต้องการ jumping อัพ at แล้ว the เรา chance to ไม่มี watch เลยยังไม่ wushu เปิด shows. แมปดื้อไงนอกจากนั้นอีเวนต์มันก็ไฟบังคับ Huh? You have 2 jobs? How do you have the energy to do all that? ก้านหนิงมีงาน2 งานแล้ววะคนอื่นเขายังไม่มีงานเดียวเลยนะเว้ย You just have to take a rest. อย่างเช่น Paimon gets ผู้ประพันธ์เพลงแถวๆมอนสแตทท่านหนึ่ง Not really. Just yesterday, I stayed up all night playing cards. Oh, แต่เมื่อ เมื่อ Let's go. The docks are just up ahead. เมื่อคืนไม่หลับไม่นอนเล่นการ์ดเกมยูกิไม่รู้เลยลุงเต่าอยู่ไหนนะนกอะไรมันน่าสงสัยจังวะเราไม่ได้เอามาด้วยเหรออยู่ไหนนี้มันจับมันไม่ได้หรอกวะฉันจับไอ้เชี่ยนี่ไม่ได้เหรอ we can rest. Ooh, Paimon's shoulders are so stiff. And her stomach so empty. ไพมอนมันช่วยแบกของแต่เมื่อไหร่ อยากรู้ Sorry. Did I push the pace a bit too much? I mean, you were the ones who said you were travel experts. Liu is just too hilly. Floating up and down so much. Where's Paimon out? Oh, Paimon was finally satisfied and now her poor stomach's empty again. Aw. Would you like some winter melon cake? I have some on me that I bought from a store. Yes, Paimon will take all you got. You might want to pace yourself there, or you'll be too full to eat a proper meal later. Paimon never gets too full. Just like you apparently never get tired, no matter how far you walk or how many jobs you work. Ah, I see. Then here you go, Paimon. And for you, traveler. Enjoy. And here's some for you too, Uncle Bosu. Don't think I forgot about you, my friend. I'll just set it to the side here for you. ส่วนใหญ่วนเหนื่อยทั้ง ไม่ได้ทำอะไรนั่นดิ สรุปคือมันก็ดูดิ นั่งก็ไม่นั่ง Starved to death for a minute there. มันก็ต้องรออยู่ดีปะวะ That close of a call, huh? I've been eating winter melon cake ever since I was a kid. You can buy them from all sorts of places, whether it's a small vendor on the side of the road or a big restaurant in the city. But each place produces cakes with a slightly different flavor. If you like these ones, I can give you the address of the shop I bought them from. I'll just have to check when we get back. Oh,
All my jabbering must be making it difficult for you to enjoy the scenery in peace, huh? Don't be afraid to tell me to zip it for a little while, okay? Really, I won't be offended. It's okay. Paimon is kind of enjoying listening to your chitter-chatter. Aw, a fed Paimon is a happy Paimon, huh? Hey, Paimon can be in a good mood นาง anytime พูด she ถูก wants. นางต้องอิ่มไม่งั้นไม่มีความสุข Need some fresh bamboo for this. Woohoo! We're here! Don't forget your things, and watch your step as you get off the raft, or you're in for a swim. Thanks for the ride, Uncle Bosu. You take care of yourself now. I'll see you some other time. Okay, follow me. This way is fastest. We'll have to take the elevator up to the secure transport agency. ไปลุงข้างหลังสามารถร้องเพลงได้ ใช่เหรอ ลุงครับไหนขอฟังเพลงหน่อย Need some fresh bamboo. อ้าวไม่ใช่นี่หว่าไม่ใช่คนนี้อ้าวอะไรอ่ะเชนยูอะแดปทีคืออะไรอ่ะมาดูดิดูไอ้นี่มันยืนเก๊กอะยืนเก๊กอะเห็นสาวอะมันยืนเก๊กอะเนี่ยค่ะอะไรอ่ะอะแดปทีของกินเหรออ๋อเป็นของทำอาหารใหม่ล่ะคุณลินเทอรี่ของคุณสลาย23 เดือนกล้วยสุกนะครับทำอาหารได้โอ้โหเป็นนักสะสมอาหารด้วยดิโยกแล้วเราซื้อสูตรได้ที่ไหนคนนี้หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันว่าถูกหรือเปล่าแต่ว่าน่าจะใช่อันนี้เราได้อะไรบ้างเมื่อกี้ที่ได้ไปสโมกสควอปแบบนึงนะคือเราได้มา3 สูตรแต่ในร้านขาย4สโมกสควอป TX แล้วก็บริวอันที่ไม่มีก็คืออันที่มันแพงๆใช่ไหมซื้อไว้ก่อนได้กินไหมไม่รู้เป็นผู้สะสมอาหารไปด้านไหนนี่หลงทางแล้วโอเคนักสำรวจในตัวฉันนี่ขึ้นลิฟต์ขึ้นลิฟต์ชอบเมืองหลีเย่จังเลยอะไม่ไปไหนแล้วได้ปะเดี๋ยวครับ หมาทำไมมันโอเคมันมีเทเลพอร์ตอยู่แถวนี้ปะใช่ไหมมันอยู่ไหนนะเดี๋ยวเราค่อยมาตับสำรวจต่อช่างมันสำรวจเลยแล้วกันนี่ Unsolicited, and all the more valuable for it. มีความสุขอะได้มาเมืองใหม่ What is it? No one's gonna try any funny business when the street is this packed, right? อ
อ้าว Please, take a seat and enjoy a nice เราไม่สามารถซื้อได้เหมือน เราไม่สามารถซื้ออาหารจากพนักงานได้ เหมือนในเมืองหลีเหรอ ไปขโมยชาเขามาตั้งเยอะ Oh, well, how should I put it? สวัสดีโปโก้เขียนเล่นเควสนี้มาก มันนานอะก็ You see that แลนเทิร์นไลท์ทุกปีก็นานหมดทุกปีหรือเปล่าอะ Those are my relatives. คือตอนแรกอะ You sure have a big วันแรกที่มันเปิดอะคือแม่เรายังไม่มาเยี่ยมใช่ปะวันแรกที่มันเปิดอะเราจะเล่นเลยแต่ว่า This is bad. เควสอะมันล็อกว่าแบบมันต้องเล่น3 วัน arch enemies. เราก็เลยแบบเก็บมาเล่นวันนี้วันเดียว เพราะว่าไม่งั้นวันนั้นเราเล่นไปมันก็จะเล่นได้แค่เควสแรกไง Go to them. ก็เลย No, it's not that. I'm just นี่เขียนเล่นเกนชิน not กับ that ราง good ดาว at เพื่อ dealing ทุก with วัน my family. บางทีเกมที่มันต้องเล่นทุกวันอาจจะไม่ใช่แนวเราไว้ยโปโก I'll กุ้ง explain แช่ more ญาติ later. ใครว่ากุ้งแช่ Right now, we've got a job to do. The left side looks pretty packed. Let's go straight. Slow and steady wins the race. หลบญาติเหรอทำไมอะทำไมฮะกลัวได้อ่างเปาเยอะไปเหรอก้าหมิงฮะญาติมึงเยอะจังนะ Let's wait here for a second. ป้าของก้าหมิง นี่ผมชอบเล่นนะครับแต่ติดเกมอื่นมากกว่า ก็เลยกลายเป็นว่าเราไม่สามารถเล่นทุกวันได้ถูกปะล่ะ Let's go. อับถ้าหากเจอญาติผู้ใหญ่ก็จะโดนถามว่าเมื่อไหร่จะมีแฟนก้าหมิง อย่ามัวแต่ทำงานแต่ทำ2 งานนู่นนี่นั่น ลูกป้าเขาเป็นหมอแล้วนะ อะไรอย่างงี้ปะ Turn left. Run. อ่ะ Don't miss out on our lantern. Buy 3 boxes. Stick close, traveler. To the right and. เจอญาติเฉย Wow, you guys are แยกติด good. ไม่พอ I'm impressed. It was nothing. It was a piece of cake. Oh, winter melon cake to be exact. You really You liked should, it, eh? huh? Ooh, you know what? I'll buy you a whole bunch and pile them so high you can swim in them. As long as you don't wind up drowning, Paimon. Hey, Uncle Drigway. ก็ลืมเอาคอนโทรลเกมวิ่งเราขึ้นมาด้วย They came to deliver some goods with me. So, I guess I'll go ahead and take these over to Uncle Yongzan then? Yes, thanks for your hard work. I should thank you both for your trouble as well. Please take a seat and rest. ไฮมอนกินเยอะมากอีวันนี้ ก็เหมาะสมกับการเป็นตู่จีนดีนะ Off soon anyway. อืม Hey, we're already here, aren't we? No harm in taking a load off for a bit. Plus, I know the Secure Transport Agency has some great Songhua tea stashed around here somewhere. I promise you, one sip and you'll be hooked. Anyway, you just sit down and relax, Uncle สมกับ Drigway. เป็นเกมมิ่ง What would เนาะ it be if I ตา just มัน sat มี here and let ริง you go ไล through ท์ด้วย this trouble? Leave ที่ us เวลา alone. คนเล่นเกมแล้วแบบมันใช้แสงกลมๆ These อ่ะ goods off anyway. What's a little extra time on my feet? Oh, you aren't too picky, right, traveler? I know Paimon prefers things on the sweeter side, so I won't steep the tea too long. And I'll add some dim sum pastries on the side. Aw, you noticed what Paimon likes? น่ารักอ่ะ น่ารักอ่ะ How long have you two known Gaming? ประมาณ5 นาทีครับ Oh, not long at all. We just kind of tagged along on his trip to Yulong Wharf. He's just a super welcoming guy. ประมาณ5 นาทีครับ Friends, คุณลุง you know, just like that. รู้จักกันมา5 นาทีละ That's just how he is. He's the attentive sort. Really knows how to look after his own. A while ago, one of our guards had to take off work. Said his joints were hurting due to the rain. Gaming personally went all สวัส the ดี way ครับ สวัส to ดีคุณ Ubu ซินเทา Pharmacy นะค to รับ get some medicine for him from Dr. Baiju, then traveled through the night to deliver it back to him.
That young man has such a good head on his shoulders. How can anyone not love him? I mean, เป็นเด็ก there ดี is his dad, but well, ask anyone else. Uncle Yongzan says he doesn't have the personnel to spare for this delivery right now. So what do you think, Uncle Jergway? Should I go ahead and deliver ไม่ it ถูกกับ instead? พ่อ It feels like we've troubled you enough already. It's kite-making materials, though. Could be for a kid. I'm sure the sender wants it delivered before Lantern Rite. Oh, by the way, here, have some tea. All right then, deliver it if you want to. Ooh, are you free in 2 days? How about we grab some dim sum from Shinya Kiosk? My treat, and don't even think about trying to pay. Whoa, that's way too generous of you. Don't mention it. Just think of this as a thank you for all your help. Besides, the thing between me and my family, it's a long story. It might take some time to tell. Sounds good. ทำไมเขาถึงเป็นคนใต้อะ All right, then I'm off. See you in 2 days. Oh, and Paimon, make sure not to eat too much before then. Don't say I didn't warn you. Is he underestimating Paimon? She's just gonna have to show him how much she can really eat. Anyway, ถ้าพี่โตมาไม่ดีนี่ situation really that complicated? He has such a happy-go-lucky personality. Plus, he's an enthusiastic and diligent worker. It's hard to imagine a guy like that being troubled by much. How should I put it? Since he already plans to tell you himself, you don't need an old man like me to add my 2 cents. You seem to be around the same age, so you might have a lot in common. Perhaps you could help him talk things through. ก็ได้ครับ พี่ชายเราพยายามจะครองโลกอยู่ครับ If you have the time, maybe you can make a little flag for us to wave about. ปัญหาของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะคุณลุง Say, we provide ก้าหมิงเขาอาจจะไม่ถูกกับพ่อเขาแต่พี่ชายเรากำลังพยายามจะครองโลกแล้วก็โค่นพระเจ้าอยู่เว้ย Well, I can certainly arrange that. นอนพูดลงท้ายด้วยดิไม่รู้ว่ะน่าจะต้องฟังเป็นภาษาจีนถึงจะรู้ภาษาอังกฤษไม่มีลงท้าย If you're going to get us something, she'd much rather have winter melon cake instead. Seems like Gaming really has rubbed off on you. Would you like some more tea? I think there's some left. No thanks. We came all this way and still haven't gotten a chance to look around the wharf. We should see the kinds of kites they got. Maybe they'll have ones you can't find in Liyue Harbor. All right then. Please do let me know if you'd like more tea. You're welcome to stay as long as you like. โอเคครับอ๋อไอคนนี้นี่ หรือว่ามันคนละคนวะหน้าตาเหมือนกัน เหนื่อยตาย ใช่คนเดิมนี่เฮ้ยสัญลักษณ์เควสภารกิจไซด์เควสเขารู้ได้ไงว่าเราไม่สามารถเลี่ยงมันได้ ไม่อ่าน ทุกคนฟังนะ เอ๊ะไอ้ดาบนี่มันเป็นดาบที่เราเผลอย่อยไปหรือเปล่า ใช่ไหม ที่แบบมันมีอันเดียวในโลกอะแต่ไม่อ่าน ดาบนั้นไม่คือมันเราย่อยคือเราย่อยไปแบบเวลาเราอัพอาวุธอะเราจะกดออโต้ใช่ปะแล้วเราย่อยไปก่อนที่เรารู้ว่ามันมีแค่อันเดียวเว้ยแล้วมันไม่เหมือนอันที่เราได้จากอะไรพวกกาชาหรือว่าอะไรเงี้ย
เซียนหยุนเซียนหยุนสวัสดีครับ Take note, Paimon. You could learn a thing or two about how to respect your elders. Ugh, starting on the elder stuff already, huh? Shouldn't you be back in your cave tinkering away at some kite-related thingamabob or something? What brings you out here? And what's with that huge box next to you? Ah! Paimon gets it. You're here to do some shopping, aren't you? นาง And สวย what สวย of it? The Qixing's decision to integrate Fontanian technology into said kite-flying competition is of no ดาวเควส consequence to ที่ oneself. ดาบเควสที่ไม่มีให้เก็บได้อีกแล้ว นั่นดิเราแค่ไปคุยกับ NPC โง่ๆที่อยู่หน้าร้านแล้วใครจะไปรู้ว่าเราจะได้ดาบที่มันจะไม่สามารถเก็บจากที่อื่นได้อีกแล้วอะคิดดูดิ It's not that we think like what the fuck อะ exactly. That's just what Mountain Shaper and Moon Carver told us. Or Tia something and Ho. Paimon can't be bothered to remember what their aliases were called. Anyway, they went to Liyue Harbor ไพมอน to look for you. They even ไม่เคยสุภาพเอาจริง regards if we ran into you. ป้านกสวยแล้วสองลุงเซียนคือ ทำไมลุงเซียนสองคนนั้นเขาโดนแบบนี้ทำไมเขาแบบไม่มีโมเดล playable เหมือนคนอื่นเขาบ้าง Here's time has quite flown since one's arrival in Liyue Harbor. How could one have forgotten about those two old fossils? One shall have to bring them back some divine herbs to atone for this slight. Nay, given that one has ventured all this way to Yilong Wharf, tea would be more advisable. ลืมเพื่อนลืมเพื่อน Has illuminated one's มี mind once again. สนุกมากไงโลก One โล is กมนุษย์ reminded that certain purchases have yet ท่า to น be ล็อกทุก made. อย่างเอาไว้ให้ Perhaps เดียว you two could wait ไว้ here นะ whilst one performs. คือตอนเนี้ยตอนที่เราเล่นอะเคาท์ใหม่อ่ะคือตอนนี้เราไม่ได้เล่นอะเคาท์นั้นแล้วนะเพราะว่าแบบอะเคาท์ฟรีทูเพย์แล้วอะเคาท์นี้เราปั้นเยอะกว่าใช่ปะแต่ว่าอะเคาท์นั้นอะเราล็อกอย่างละอัน ตอนเล่นรางดาวอะเราก็ล็อกอย่างละอัน แต่ว่าตอนที่เราเล่นเกนชินอะเราไม่รู้เราเล่นมันนานแล้วเกนชินเป็นอันแรกไง Hey, not you too, traveler! Oh, all this Paimon ditching is super not appreciated. Just come back soon, okay? Paimon doesn't want anyone to try and steal his stuff. Welcome. Please have a look around. We only sell teas of the finest quality, sourced directly from Chaoying Village. Might I recommend the Sunglo variety? It's one of our specialties. Now, that sounds promising. One will bring some back for those old fossils, and all will be well. 2 boxes will do. Wonderful. By the way, we're actually running a special Lantern Rite promotion. Buy 3 boxes, get 10% off. 4 boxes will net you 20% off. 20% off 4 boxes. This merchant strikes a fair bargain. One might as well give some to Morax and Ping too. Then 4 shall suffice. ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า Morax ทำไมถึงในภาษาไทยมันเขียนว่ามันขึ้นว่าเล็กแล้วผิดวะ These exquisite gift sets. Buy 10, get half off. Look at the magnificent design, and the red ribbon gives quite. เขาโดนหลอกขายแล้วเปล่า Such a gift would be sure to impress any lucky friend or family member. 10 boxes. Seems rather excessive. But if one factors in the conqueror of demons and one's disciples... ไม่ 10, nice round number, don't you think? เขาจะเอาให้เฉียวด้วยเหรอ I'll even shave a little extra off the price. หน้ามันไม่อร่อยอะทำไงอะ That is agreeable. One will, I will have these boxed up then. Of course, right away. ฉันว่าเธอโดนหลอกแล้วอะเพื่อน I see you have quite the eye for fine items, mademoiselle. Perhaps some of my wares might also be of interest to you. เฮ้ย I'm a toy merchant from Fontaine. You'll get nothing but the finest and most intricate clockwork toys Mora can buy โด here. นชาลดราคาหลายคนเลย Sure to be a source of endless amusement. คือเราก็ว่าเขาอะนะ แต่ว่าถ้าหากให้ฉันไปซื้อฉันก็ซื้อหมดเหมือนกันอะถ้าหากเราไปทำบิบิโตะนะ พอดีว่ารวย When should said amusement be derived? Well, that is, of course, best understood by playing with them yourself. If you could wait just a moment, I can bring one out and give you a demonstration.
There is no need for that. Mademoiselle. Give me your newest and finest model, and be sure to package it securely. Of course. ทำไมอ่ะป้าแกบ้าของมีกลไกแล้วทำไมถึงไม่อยากให้คนอื่นรู้ว่าเรามาซื้อของเล่น instruction manual is I can do without. Thank you. Many watchful eyes surround this place. If one were to be spotted purchasing a mechanical toy such as this, a child's plaything no less, it would only invite scandal. There is no harm in bringing it back to study in secret. ทำไมไม่ซื้อแบบแล้วเอาให้ลูกๆ ชอบทุกอย่างที่เป็นกลไกไม่ว่าจะเป็นของเล่นเด็ก Did your shopping go smoothly? เดี๋ยวโดนมองว่าโตป่านนี้แล้วเล่นเหมือนเด็กไง Social interactions, but that does not mean one lacks said faculties. ในคำพูดของพระเอกโชเนนชื่อดังซากาตะกินโตคินะ Are you not here to purchase ถ้า things? หากเราใช้ชีวิตเหมือนเรายังเด็กอยู่ เราก็จะเด็กตลอดไปเว้ยคุณเทพี You are also planning to participate in the kite flying competition then? One means to say ไม่มีใครสามารถทำให้เราโตขึ้นได้ one has been entreated to share one's kite making expertise, and indeed there was little one could do about such persistent supplication. One moment energetic and earnest, and dejected the next. One had no choice but to acquiesce to these requests, and thus, one will be organizing a kite-making workshop to provide personal instruction in this art form. Oh, who will be participating then? Shuyu, Shenhe, Ganyu, and Yayo. ใครว่าชูยู Wow, that's quite a few ใคร people. อ๋อ Also, ใช่ you ใช่ know ที่ pretty well, Xianyun, but it's not ใช่ like ที่ you เขา have ดัน to ว่า make your own kite to น้อง participate in the competition. หลานของ You can't just buy one ready-made and call it a day. นกคนนั้น You speak of those equipped with the mechanical lifting device, do you not? 'Tis nothing but a crude piece of mortal machinery. The mechanism that one has developed was the fruit of millennia of meticulous study. Let us not speak of the source of the mechanism's power, but rather its structure. เด็กน้อยที่อยู่มาหลายพันปี Composed of materials ใช่ as มันอยู่ light ที่ as จิตใจ bamboo เว้ยทุกคน and as strong as iron. This composition grants it the ก็เหมือน lightness of weight นักเดินทางที่มี ascending to the sky อายุมาหลายร้อยปีแล้ว แต่ว่ายังเป็นแบบนี้อยู่นะฮะ It is built with a series of intersecting เป็นแบบไหน rods. คิดเอาเองแล้วกันเนาะสู้ๆทุกคน Never mind. It is unlikely ก็แบบเนี้ย the two of you will understand, even should one expend the effort to ทั้ง explain. นิสัยแล้วก็ One is better off saving หน้า one's ตา breath. It sure seems like you want to talk เราต้องเป็นแบบนักเดินทางไว้ทุกคน So, will you be attending the workshop or not? Huh? Wait, you've been trying to invite us this entire time? All right then. No need to prepare the materials in any case. One has it all sorted. Arrive at Mount Outsong in 2 days. I shall be expecting you around midday. Are you leaving? Don't you want a guard to help you with that big box of yours? Surely you jest. One goes as one pleases. For what reason would one need to rely on another? สนุกดีนะ It can float? What kind of สนุกดีนะ is that? One calls it the floating toting device. Huh. She seems pretty proud of that one. Look at her walk down the street. She seems so confident, but everyone around her is looking at her all funny. Paimon wonders. ก็กระเป๋ามาลอยได้ ใครจะไม่ดูอ่ะ ฮัลโหล Anyway, that box of hers seems to be full of those mechanical lifty thingamabobs. Not that Paimon was peeking or anything. She just คิดสภาพ สมมติว่าถ้าเราเดินทางอยู่แล้วกระเป๋ามันลอยตามหลังเรามา brushed the embroidery on top. And wouldn't you know it, all the stuff inside almost came bursting out. Paimon say is that she ไผ่ว่าต้องพูดเยอะจังอ่ะเควสวันนี้ What did she call it again? A crude piece of
immortal machinery? Paimon bets she just can't wait to take it apart and see how it's made. Totally. We should probably act like we didn't see anything, though. You know, in consideration of her feelings and all. After all, that is the propriety with which one should comport oneself. When it comes to an elder, right? เนี่ยอ่ะอันที่1เสร็จแล้วมันจะอันต่อไปเป็นบทจบแล้วถูกไหมล่ะอยากเล่นอันนี้ด้วยอันนี้น่ารักเดี๋ยวเราเล่นอันนี้ต่ออันนี้ก่อนอ๋อมีอีกเยอะนี่นาใช่ไหมอ้าวแล้วเควสหลักอุ้ยแบนเนอร์สวยมากแต่ละอันกามิงเควสรออันนี้เป็นเควสกิจกรรม3อันอันนี้น่าจะเป็นที่เราต้องไปทำว่าวหรือเปล่าอ๋อเควสแรก7อันที่2ก้าหมิงรับปากว่าจะเลี้ยงชายามเช้าพวกคุณนี่อะไรเฟอร์นิเจอร์ของขวัญสุดพิเศษเราเสียดายมากเลยที่เควสฟอนเทนอะเราไม่สามารถ Reduced to just standing around. เราไม่สามารถที่จะทำสำเร็จได้เพราะเรายังเล่นเควสฟอนเทนไม่เสร็จเว้ยเราไม่ได้ภาพที่ถ่ายกับพวกอายากะมันเป็นเฟอร์นิเจอร์ชิ้นเดียวในทั้งเกมที่เราไม่มีเลยที่แบบไม่เกี่ยวกับอันที่มันเก็บได้ในหีบอะทางเกมอะเราไม่มีแค่อันนั้นอันเดียวเว้ยที่แบบมันไม่ได้ขายหรือเก็บไว้ในหีบเซ็งไปไหนต่อรอจนถึงเวลานัดหมายในอีก2 วันใช่ไหมเราเร่งเวลามาวันหนึ่งแล้วเราแค่อีกวันหนึ่งเสียดายมากแต่ก็ทำอะไรไม่ได้อ่ะถ้าหากเราจะเก็บเควสมาเล่นในไลฟ์อ่ะไม่เคยกินติ่มซำที่เรากินอะไรอ่ะที่เรามาหลายรอบแล้วเรากินอะไรวะไทมอนมันมีเมนูใหม่เหรอฉันว่ามันก็ต้องเป็นเมนูเดิมด้วยก็นึกว่าคือเห็นบอกว่าไม่เคยมีนู่นนี่นั่นก็เลยนึกว่าจะมีเมนูใหม่ในร้านค้าแล้วมันมีเมนูใหม่จริงฮัลโหลมีแค่อีกร้านหนึ่งห้ามเวลากันว่าเล่นเลยเพื่อความสมจริง You're here early. Coming. The food should be out in a second. Sit down. Sit down. Let's all take a seat. ก้าหมิงน่ารักอ่ะ Here, hand me your cups. เหมือนนิสัยคล้ายๆแบบโทมะดูหน้า Wait, แต่จะแบบ you weren't supposed to drink that, Paimon. จะติดขี้เล่น For you to rinse your utensils. That's a thing? ไม่นะไพวนกับอาหารจีน Wow, น่ารัก delicious food. ไอไพวนใช้มือกินเหรอ That's just how we do it where I'm from. Most of the time, though, I don't eat lunch after dim sum. Oh, that's good to hear. Paimon doesn't need to worry about holding back then. Eat. If it's not enough, we can always order more. Oh, and there's tong soy coming as well. I don't usually have that in the morning, but, well, since everyone's here, I just had to order it. What about you, traveler? Is the food to your liking? อ๋อที่แบบ Want some more ดิ่ม seafood ซ้ำ kimchi? ตอนเช้าที่ก็มาจากประเทศ
น่ารักนะใช่น้องน่ารักมากน้องเป็นคนที่น่ารักมาก Paimon's gonna take you up on that. Fill it up nice and full and make sure she gets a few extra shrimp. Thanks. ตอนนั้นไปทริปอะไรของโรงเรียนเคยกินติ่มซำตอนเช้าอยู่ ปกติก็ ไม่ค่อยกินข้าวเช้าเยอะเท่าไหร่นิดๆหน่อย So full. That meal was so ๆน้องดูนะ satisfying. น้อง You ดู even มีความ gave สุขนะ Paimon some extra brains. ไฮวอนดูมีความสุขนะ Oh, listen. Paimon's figured it out. เดาได้ว่า Let's think about this for a second, Gaming. You invited us to this awesome restaurant and ordered a whole table full of expensive dim sum just for the three of us. Well, you must แล้ว be มัน hiding the แย่ fact ตรงไหน that เหรอ you're some young master from a rich family. That would explain why you try to keep your friends and family away from each other. ฮะมโนเก่งนะไพมอน Are you confusing me with Xingqiu? นั่นดิ You know Xingqiu? You sure know a lot of people. Well, when you're on the road as much as I am, you hear all sorts of rumors. Sometimes they're true, sometimes they're not. What it comes down to is being able to tell the difference. More often than not, that means knocking on some doors to find out for yourself. Oh, you truly are a man of many talents, young Master Gaming. Okay, enough with the teasing. Sorry to burst your bubble, Paimon, but you're wrong about my family situation. What? Oh, Paimon thought she was onto something there. My dad is just an ordinary tea merchant. Small scale stuff, you know? It wouldn't even make sense to mention his business in the same breath as the Feiyun Commerce Guild. My dad... he always wanted me to inherit the family business. To be a merchant like him. But that's just not who I am. It's not who I ever wanted to be. Have you ever talked to him about it? โอ้ You know, เครียด about กัน your เฉยเลย dreams and ทุกคน aspirations and stuff. Of course I have. I told him I wanted to be a wushu dancer. That I wanted all of Tevat to see what I could do. According to my dad, though, that wasn't a real job. Just a child's pipe dream. Oh, that's terrible. I'm sure he thought I would come around eventually, but wushu dancing has always been the only thing I wanted to do. One day, he tried to get me to visit some other tea merchants to start building the right relationships, but I refused to go. We got into a huge fight. We were this close to throwing hands. In the end, I was so angry that I ran away from home. I haven't been back since. เครียดเลย Don't get on my case just yet, okay? It's not like I think I'm completely without fault. No, I know that it wasn't the right way to go about things. But my dad's stubborn. No matter how hard I tried to convince him, it just went in one ear and out the other. There was no changing his mind. I knew talking would only get me so far, but if I made it big in Liyue Harbor, the results could speak for themselves. Gaming. But I'm sure you both already know how that's going. Wushu dancing's just not that big in Liyue Harbor. In the past, I would go door to door from store to store, asking if they would be interested in hiring a performer. Most times, I wound up eating nothing but humble pie. ไม่ใช่ตรุษจีนมัน And มี you ต can't ลอ just ดเหรอ rely วะ on dreams to put food on the table, right? หลี่เย่มันไม่เหมือนเหรอ จบ I ละ found a job as a guard to make some money. And now I have enough to get by and then some. Still, change takes time. Gotta เรา take it จำได้ slow, ว่า you เมื่อ know? ก่อน Paimon อยู่ understands. ไปตรุษจีนไปบ้านอาม่าแล้วแบบ Okay, enough of all that serious talk. เชิดสิงโตเขาก็จะมาหน้าบ้านทุกบ้านแล้วก็เข้ามาในบ้าน Let's do something fun this afternoon. ตอนที่เราไปตรุษจีนปีนี้เราไปที่ไชน่าทาวน์ที่อังกฤษอะที่ลอนดอนอะนะ Kinda already have plans กินข้าวในร้านอาหารก็มีเชิดสิงโตมาเหมือนอวยพรหน้าร้าน ไม่ใช่ที่นิยมในหลี่เย่นั่นดิ Are you interested in นิ้ว kite โดด making, เด่นกว่า Gaming? คืออะไรวะ Oh, no. สวัสดี It's น้อง just โม that I have นะครับ no น้องโม idea. เมื่อวานเราสปอยไปเรียบร้อยแล้ว เพราะว่า
เธอกับพี่คาสะบอกว่า เราจะให้คนอื่นพูดก่อน ฉันเลยพูดไปแล้วนะเว้ย เรื่องวีแฟร์แล้วก็สแน็คบาร์เราพูดเรื่องสแน็คบาร์ไปยังวะสแน็คบาร์ชื่อใหม่กลุ่มเรานะอ่ะพูดเลย ตึง That title certainly humanizes ตึง Oh, ตึง I know that she's an adept. เฮ้ยคุณโกโก้ Met her during a delivery. เขาคือเรือแพทนะครับ Hasn't she been in the city 40 lately? บาท She's even tried with some เดี๋ยวนะ limited เรา success ต้องอ่าน to ในข้างขวา change her พอดี terms ว่า of ข้อความมัน self-address or something like บน that. จอมันเล็ก She came to see me a few days ago to ask about luminescent dyes. ไหน Oh, นี่ wait a second. She doesn't plan on putting ส those วัส in ดี the ครับ kite, ผม does ได้มา she? ดูนานเลยยินดีต้อนรับกลับมานะฮะ อ้าวก็บอกว่าคนอื่นบอกว่า It's one thing คนใน based แช on ทนะ fact. โปโกกับเคพีบอกว่า Flipping to paper is another matter entirely. เชอกับพี่คาสาบอกให้คนอื่นเปิดก่อนไงเนี่ยเปิดให้ละ Yeah, she does seem to have trouble เมื่อวานนี้เลย It would be such a shame if everyone worked so hard on their kites only for them to get ruined in the end. Okay, I'll go with you. If Auntie Xianyun wants to use those dyes on a kite, the formula will need to be changed. Great, the more the merrier. let's go บทที่สองมันมี4 บทใช่ปะอ๋อ เรามากินติ่มซำเสร็จตอนเช้า ตอนเที่ยงไปทำไปประดิษฐ์ว่าวกับเซียนหยุน โอ้โห ชีวิตดีว่ะ ไป โอ้ การยูเหยาฉันเหรอข่าวไปไวมาก ก็คือตอนเมื่อวานอ่ะ เราถามแชทไงว่าแบบมีคนอื่นพูดถึงหรือยัง แล้วจากนั้นคนในแชทก็บอกว่ายังเลย คนอื่นรอมีคนเปิดเราเลยแบบเปิดให้เลยละกัน ง่ายดี เปิดเองเลย Come on, you. เป็นคนเปิดอยู่แล้ว I have some mint oil. Perhaps we should try that. A guest at Wanmin Restaurant recommended it to me. I've tried it. Its stimulative effects are much stronger than what can be achieved from chewing on mint leaves alone. เขาปวดหัวเลยอ่ะการยูทำงานหนักไปปะเนี่ยเราป้านกมาชีวิตในการสำรวจโลกจะดีขึ้นนะ แต่ว่านางไม่สามารถต่อสู้ได้แล้วเวล50เนี่ย เอาง่วงเหรอ Apologies in advance. เขา Wait, Shenhe? Not there! คืออะไรอ่ะ เทอะไรใส่อ่ะ See? It worked. She's awake. Are you okay, Ganyu? Do you need some water? Or maybe something to eat? ทำงานหนักไป I'm fine. I just feel chilly all over. Huh. Was it that effective? Chilly, huh? Master always says a cool head leads to a calm heart. So, does this mean that heat's what we need to help you, Ganyu? ใช่เหรอวะ I think that's what the expression means exactly. เราว่าการอยู่ต้องนอนพักเลย Now, was I asleep? Must have been around the time I เตรียม usually กลิ่น take มิ้ my นท์ midday และมัน nap. เย็นมากและเขา Did you not ข sleep อ last ร้อง night? ไว้ตามความรู้สึก That does seem to happen to you often. โอ้ย Perhaps you should come ต้อง work การ at อยู่ Wanmin Restaurant with ทำงาน me. เยอะไปนะ พักผ่อน We บ้าง get off at 10 on the dot every ว่าว night รูป without ปู่ fail. ปั้นมังกรไม่เป็น I could เราอยาก never. ได้ว่าว I'm รูป sorry. เล็กลาพิษ I อ่ะ seem to have missed your name. You are. Me? My name is Gaming. I work as a guard for the Secure Transport Agency. Gaming. The name sounds familiar. I believe I've heard your name mentioned around the Ministry of Civil Affairs. People tell me you're an extremely enthusiastic worker, and you are very generous with your help. Well, you know อะไร me. Or, I guess you don't. เด็กๆสนทนากันระหว่าง My name is Ganyu. This is Shenhe, and this is Yao Yao. ยาว It's an honor to finally meet you all.
Oh, you must คือ be เห็น the ยาวๆ one แล้วนึก teaching ถึง dudes ไอ้ kite ตัว making ว่า workshop, right? น้องที่อยู่ในดิจิคัลลัดอะรู้จักปะ Yes. น้องสีเขียวอะที่เป็นแมวเขียว I อะ have neither made แล้วก็มีกระดิ่ง nor ที่ flown หู a อะ kite before. หรือว่ามัน As long เก่า as ไปวะ Master is willing to teach, I am willing to learn. Me too. I want to participate in the kite flying competition with my best friend. ฉันด้วย It's more meaningful ทรง if ผม you ยา get to วๆ try แล้วเพิ่ง yourself, เห็นว่ามัด right? เป็นโบว์ที่หัว Your ข้างบน best friend didn't come with ดู you? ดิตัวข้างหลังเป็นแบบผมข้างหลังก็ She ห้อย just ลงมาเป็น been ริบบิ้น super busy helping Dr. Baiju lately. I'll meet up with her later and give her a huge surprise. น่ารัก I also brought bandages and ointment with me today. It's easy to cut yourself when working with bamboo, so I thought I should come น้อง prepared. ดูเป็นคนอะไรเนี่ยตัวข้างหลังอะ You're really thoughtful. As for myself, น้องดูเป็นคนขยันนะ I'm afraid I lack some of my companion's enthusiasm. I was originally planning to buy a ready-made kite and just enjoy the festive city atmosphere with everyone. But Cloud Retainer is always going out of her way to look after her juniors, wanting us to have the best there is. She always puts us before herself. It was so thoughtful of her to arrange this workshop, so I simply couldn't let such consideration go to waste. My motivation for ก็ being แม่ here อุตส่าห์ might จัด be a นะ little different, ก็ yes, ลูกก็มาหน่อย but แล้วกัน I'm ready to put in just as much effort as everyone else. Well, we're all here, but where the heck is Xin Yun? Shouldn't she be here by now? ก็บ้านชีอยู่นี่หรือเปล่านะ Speaks of oneself in such an ill-tempered tone. วันนี้ลูกคนใหม่ Come on, you clearly heard Paimon. Master stopped to buy grilled tigerfish to share with everyone. Come get it while it's still warm. Oh, Paimon, sorry, Miss Illuminated Bird. Paimon always ไปบอล coolest and prettiest guest. Someone as wonderful as you is sure to have brought it up. ไปบอลปากไปไวนะลูก ปากไวมากไพวอน So delicious. Paimon's life is complete. เราอยากเห็นคัตซีนตอนจบแล้ว It อะ appears that we've ended up with quite a few เราชอบ participants. คัตซีนหลีเย่ตลอด Go ahead and divide yourselves into small groups. The materials are over here. The regular dyes and luminescent ones have been clearly marked. Use them as you see fit. As for how to make the kite, one assumes you all made sure to listen to the instructions one provided while we were eating. Yes? อ่า Any questions? โทษครับ คือพอดีว่ามันสกิปไทม์สกิปอะครับ And less on the listening. Paimon knew she could count on you, traveler. ไพวอน One will wait under this tree and avail oneself of the cool air while one digests. Do not hesitate to seek one's company if you have any trouble, questions, or simply want to chat. คัตซีนตอนจบรอดูเลย เราชอบของทุกปีเลย Why don't we go see what the others are up to? ว่างๆ เราดูย้อนหลังไหมก้าเม้งเป็นไงบ้างเพื่อน Hey, Gaming, want to team up? Huh? I have to participate? I thought I'd be done for the day after adjusting the dye formula. You're that unenthused by kite making, huh? That doesn't seem like you. No, it's not that. It's just... it would take too long to explain. I guess I'll just make one then. What shape should we go with? How about a butterfly? What do you think, Shuyu? Is there a particular design you want? I want a swanee. That might be a little hard to pull off. True, but I still want to try. They're super cute. Okay, it's decided then. ฉันจะทำว่าวรูปเล็กซ์ลาพิส Shenhe, it would be great if you could refrain from putting things on my horns from now on. They're really quite sensitive. I see. ไม่นะ My apologies. I shall remember that in the future. คือในภาษาอังกฤษอะมันบอกว่าเอาเทน้ำใส่ไม่ใช่แบบเอาครีมทา Could I touch them just once more, though? No oil or anything this time. I've just always wondered what Miss Ganyu's horns feel like. Huh? Please, I told you, just call me Ganyu. Well, alright. จับเขา Just be gentle.
Firm to the touch with no discernible temperature. Oh, not unlike certain medicinal plants I've eaten before. Oh, still, Ganyu appears to be shaking like a cat whose whiskers have just been touched. I should stop. I see. Then I'll apply the oil to your forehead next time. Oh, no need. I'll just refrain from taking afternoon naps outdoors. Anyway, we should ก็อยากรู้เหมือนกันว่าจะกับเขาการยูรู้สึกเป็นไง Cloud Retainer comes to check on our progress. Perhaps we should just choose the most traditional style. Okay. Well, they seem to be getting along swimmingly. Let's not disturb them. แล้วทีมฉันคือมีเรากับไพมอน2 คนใช่ไหมเราจะพึ่งพาไพมอนได้หรือไม่หรือว่าทีมเรามีเหยาๆถ้าทีมเรามีเหยาๆเราชนะแล้วนะชนะอะไรไม่รู้ชนะใจตัวเองแล้วกัน Auntie Cloud Retainer, look! Am I doing it right? Very good. Your frame is nice and sturdy. This design, is it a finch? Yep. อุ้ยเหมือน One is looking forward to seeing เหมือน the มาก first product. เล่นแบบเสียงนกเหมือนมาก I haven't decided. ทำไงอะ If I make it blue, it'll be more like my friend. But if I make it gold, it'll be more like me. If you are asking for one's own opinion, one would advise choosing gold. When giving a gift, the key consideration is the recipient's feelings, is it not? One imagines your friend would much prefer a kite that reminds them of you. Oh, นางพูด hey, ถู I ก never told you the kite was for Chi-Chi. How did you know? With age comes wisdom, child. One simply has a way of knowing things. Oh, cool. Thanks, Auntie Cloud Retainer. I'm gonna start painting it gold right now. Good. One will watch. เย้ You two seem strangely unoccupied. One was under the impression that one was supposed to be doing the relaxing. Is your kite finished? Oh, we actually haven't started yet, but we're going to start right now. We should get started on โดนตามงานเด้อสร้างว่าวโอ้ตรงนั้น First, we have to decide on the shape. Hey, what are you laughing at? Oh, that's not a completely crazy idea. ว้าวลูกไพมอน Nothing else, a Paimon-shaped kite could at least make sure you never get lost on your travels and always find the tastiest food and funnest things to do อ๋ wherever อ you go. Maybe we're not exercising enough artistic license. Ooh, we should exaggerate this a bit. How about this? จะลงทะเบียนลิขสิทธิ์ไพมอนเหรอ The guardian angel of travelers. ไพมอน น่ารัก Now, what expression should we give her? Since the kite is going to be flying super high in the sky. เอาไงดีหวาดกลัวรู้สึกผิดไพมอนมันต้องภาคภูมิใจอยู่แล้ว Ooh, like this? Ooh. The title of champion kite flyer is mine. อันนี้แหละไพมอนสุดละ Let's make it happen. อันนี้แหละไพมอนละ นึกถึงตอนที่เราไปเพ้นสีกับอัลเบโดแล้ววาดไพมอนอยู่ในหม้อ It's done. ไหนดูสิ To say, Kite Paimon เป็นไงบ้าง can rival real Paimon in terms of cuteness. Now we just have to attach the string, right? All right, gather around, everyone. Oh, Shenyun's calling us. อยากเห็นหน้าแล้วอ่ะ ยังบอกแล้วว่าจะไปปรากฏในคัตซีนตอนจบอ่ะ Let one take a look. Wow. เฮ้ยน่ารัก And Shenhe made a scissor-tailed swallow.
It's so pretty. Yep. The coloring makes it look a lot like Master. น่ารัก Split in two like that, it might even be a spitting image. If you look closely, there are a few spots where the colors go outside the lines. Did you doze off while painting it, Ganyu? I did the painting. I stared at the paper for quite some time, but I simply could not recall the coloring of any bird. Except Master. Or should I say that I'm too familiar with her crane form? Even when she stands before us in human form, all I can see is blue and white. น่ารักอะ Oh. อ๋อ Now that you mention it, Paimon can see it too. Exactly. So I simply closed my eyes and painted from memory. No way. You can paint with your eyes closed? Wow. อย่างตึงอะ ปิดตา Really are something. You are most filial, Shenhe. ปิดตาว่า Flattered by the likeness. The Swanee that Gaming and Shuyu made looks very ส majestic. วยอะ I'm sure it'll look เก่ง even มาก more impressive as น้อง it เก่ง soars through มาก the sky. The eyes and ears glow in the dark, so you're sure to see it at night. Your golden finch is cute too, Yao Yao. น้องน่ารัก It's all thanks to Auntie Cloud Retainer's guidance. What about your kite, traveler? masterpiece นะครับ น่ารัก Its self-important countenance bears a striking resemblance to that of its namesake. It makes น่ารัก sense อะ that he's already won the competition. Well, that's gonna happen one way or another. Is that the Jade Chamber? Oh? ว่าวของใครปลิวมา Who dares attempt such a flagrant display of impropriety by releasing a kite into one's territory without one's permission? Oh, and to do so by making use of this crude piece of mortal machinery. One simply must know who it is that possesses such impertinence. เปลี่ยนเป็นนก เอ้ย Continue attaching the strings, everyone. เปลี่ยนไปเลย It will be but a moment. โอ้โห เปลี่ยนเป็นนกแล้วบินไปเลย Traveler, Paimon, could I trouble you to go after Cloud Retainer? Master's going to be okay, right? แต่ I'm more worried about the person who released the kite. จะได้เห็นด้วยกับการอยู่อะคือเราแบบเขาโอเคอยู่แล้วแหละ แต่ว่าคนนั้นน่ะ เอ้ยได้รับ น่ารักฉันต้องเป็นของฉัน แบบนะว้าแชมป์การแข่งก็ต้องเป็นของฉัน น่ารักอ่ะ คือเซียนหยุนคงไม่เป็นไรอยู่แล้วล่ะ ปัญหาคือคนที่ปล่อยว่าวใครกันน่ะมันเป็นใครไปได้น่ะว่าวรูปจิตแชมเบอร์ เอ๊ะ ไม่ใช่ว่านี่มัน Spontaneous สรุป device สองคนนี้ motion is quite curious indeed. Now is hardly an opportune time for your musings. Someone among us was not sufficiently attentive. Among and now us. the kite has vanished. Calm yourself. Do you have any recollection of its last location? One believes it drifted in the direction of Mount Outsong. Perhaps it is mere happenstance, but one feels a certain sense of dread at the thought. Your concern is misplaced. Surely. ไม่นะ Retainer is either in the city looking after her disciples or secluded in her abode attending to her research. She will not notice that kite. On the subject of said kite, ไม่นะ one simply must remark on the genius of its windless lift technology.
One cannot help but surmise that its ingenuity rivals that of Cloud Retainer's creations. Still thy tongue. If Cloud Retainer were to hear you profess such a thing, โดนแน่โดนแน่ farewell to any further use of the Supreme Cuisine Machine. One presumes that this kite belongs to you. โดนแล้ว Now confronted. This is all your fault. One's fault. One seems to recall that releasing the kite was no solitary endeavor. Say something, Mountain Shaper. Surely you can think of something to appease her. Further explanation shall only fan the flames of her wrath. It would be better to stay silent and retire at the earliest opportunity. We can hardly avoid her forever. That may suffice during Lantern Rite. But what about the Moon Chase Festival? Sooner or later, she will discover our true identity. Hello? Go retrieve the kite. Absolutely not. You retrieve it. That is not our kite. Oh, so an adeptus such as oneself is mistaken then? Ah, you're an adeptus? Please forgive us for any impropriety. I truly possess no inkling of who could have released a kite into your esteemed domain. And pray, who could be responsible for such wanton behavior? การละครเทวัตวะทุกคน But delighting in the surrounding การ scenery. การละครเทวัต Home to such exquisite mint. Well, and if that's all, then we'll just be on our way. We finally caught up. You sure do fly fast in your illuminated bird form, Xinyan. Moon Carver? Mountain Shaper? What are you doing here? You? Okay, now Paimon's getting a weird vibe. Did she say something wrong? It is of no consequence. Long has one seen through their disguises. One was simply curious as to how long they would keep up the act. Then you are not angry? How could one feel anger at the sight of two old friends enjoying themselves? One is also well aware of how enticing these city novelties can be. คือเอาจริงๆว่าฟังเสียงก็ต้องรู้แล้วว่าเพื่อนน่ะ Consumed by a fit of festive spirit. Seldom do we get the opportunity to partake in the delights of the times. However, we are far from being as adept as you in matters that require a deftness of hand. No worthy kite could be born of our own making. Thus, we could only take the convenient route, so to speak. Your prowess in mechanics is unparalleled, Cloud Retainer. You wield the wind and waves themselves. Your singular talent stands unmatched across the สวัสดี land. คุณอารินะครับ Of this, we are well aware. One has guests to attend to. We will have to convene again เพื่อน some ร่วม other กลุ่ม time. โทรมาทำไมวะแป๊บนะ Traveler, มันกดผิดหรือเปล่า do try to keep up. แล้วเขานัดกันอ๋อเขานัดกันทำงานกลุ่ม ไม่แต่ฉันทำไปแล้ว ฉันไม่ทำแล้ว งานกลุ่มกี่คนวะ งานกลุ่ม4 คน1,500 คำฉันเขียนไปแล้ว400 คำฉันไม่ทำแล้ว คนอื่นยังไม่เขียนเลย ไม่ใช่ความผิดฉันละสู้ๆนะเพื่อนๆบอกว่าเธอไม่จะขยันก็ขยันจริง เพื่อนบอกว่าเอ้ยอยากจะให้เสร็จภายในอาทิตย์ที่แล้ว ฉันก็ทำไปแล้วอาทิตย์ที่แล้วเดี๋ยวไม่มีใครเขียนเพิ่ม ไม่ทำแล้วอาทิตย์นี้อ่ะทำกันเองนะ They're back. อันยอง เย็นแล้วเนี่ยฟ้าอาทิตย์ตกแล้ว Paimon's pooped. Hi. Why are there only 2 of you left? After you left, Yao Yao and Shu Yu tired themselves out playing with their kites. Gao Ming offered to escort them home. Before he left, he said something that I don't quite understand. Oh? What did he say?
He said, a kite is always tied down no matter how far it flies or how high it soars. Its tether มีบางงานเพื่อมาเล่นเกมใช่คือตกลงกันแล้วว่าจะทำอาทิตย์ที่แล้วฉันก็ทำอาทิตย์ที่แล้วสิฉันจะมาทำอาทิตย์นี้ทำไม He looked quite dejected as he said this. ก็ตกลงกันแล้วนี่แค่ไม่มีใครทำยกเว้นฉันไง Gaming did seem to have a rather strange เพื่อนเป็นคนเสนอเองว่าเอ้ยอยากให้เสร็จภายในอาทิตย์นี้นะแบบอาทิตย์ที่แล้วอ่ะพูดไว้ก็ตอนคาดในคาดเว้ยแล้วเราก็แบบก็ได้แล้วก็ทำไปไม่มีคนอื่นทำ If I were a kite, I would cherish that tether as a symbol of kinship and the bonds that tie us and Shenhe? It may be an exceedingly slim and distant connection, but lose it, and you lose that which links you to home. If Gaming truly sees a kite as a reflection of himself, then I fear I understand his words even less. Well, people often have different points of view depending on their mindset and experiences, right? It's actually quite normal. Just like some people can eat spicy food, but others won't go anywhere near it? Exactly. That's why tolerance and understanding are as important as they are. Tolerance and understanding? What brought about this conversation? Did one miss something? We were just chatting. You don't have to butt in on every little thing, you know. Where were you anyway? One was merely doing a bit of cooking. Night fast approaches. If you are otherwise unoccupied, one would entreat you to stay and eat before you depart. Oh, it's been so long since I've had the chance to enjoy your cooking, Cloud Retainer. Worry not. One has prepared a variety of meat and vegetable dishes. One is more than familiar with everyone's culinary proclivities. Shenhe, Ganyu, come with me. Whoa, what's with all the secrecy? You're not trying to play favorites, are you? If you're ready to serve the food, we can help too. ไปที่ทางเข้าเย้ไอ้ชุดน่ารัก let's go I can feel the wind brushing against my legs. This is a bit embarrassing. น่ารักการอยู่ปกติใส่ถุงน่อง I should have asked Cloud Retainer to check before I stepped outside. อย่างสวยอย่างสวยอย่างสวย How do we look? She asked them just like that. สวยแล้ว You look pretty too, Ganyu. สวยมาก Oh, how should Paimon put it? You both look so elegant and refined. Those outfits really suit you both. Given that one employed the services of the best tailor in all of Liyue, one would expect nothing less. What colors have you been partial to lately, Shenhe and Ganyu? Lately? Why is Cloud Retainer suddenly asking about what colors we like? I like black. One is gratified to see one's disciple has inherited one's own tastes. The color black doesn't get dirty easily, a virtue I've come to value recently. And you, Ganyu? I favor blue and black. And the material is sufficiently Aww. comfortable, yes? Aww. I simply cannot thank you enough, Cloud Retainer, for this gift.
And เอ the อ kite มา too. ทำมาท Thank ำชุ you, ดให้ลูก Master. ลูก One is content as Aw. long as you are pleased with the gift. One hopes these garments will see much use. น่ารักไพวอนอิ่มอีกละไพวอนกินเยอะมากจริง But you're รอบ supreme. รอบนี้ไพวอนกินเยอะจริง This golden crab's particularly good. The shell's deliciously crunchy, and the meat inside is so ดู succulent หน้า and sweet. Paimon can't stop eating. It's a good thing Gaming isn't here, or Paimon would have to duel him for the food. You know, with chopsticks. อาจจะเสียงดังไปนิดนึงลดนิดนึง He traveled all this way on account of the kite-making workshop, and he spent the whole afternoon looking after Shuyu. One was hoping to treat him to a meal. Oh well. One will just have to extend one's thanks in person. It's rare for someone to make such a good impression on you, Cloud Retainer. One has high standards. เจ๋งสแตนดาร์ดสูงไง ถ้าหากก้ามหมิงเป็นสแตนดาร์ดนะโห And one is not the type who would see such potential squandered. It appears that he wishes to break free from the kite string that tethers him. Kite string? Huh, what strange metaphors you speak in, Shenhe. Ever since you returned from one mean restaurant, your turns of phrase render one at quite the loss. Where do we even begin? Oh, do you know about the conflict between Gaming and his dad, Xinyan? One has only heard that the two are not on good terms. เราไม่ควรจะไปบอกเรื่องชาวบ้านให้คนอื่นรู้นะ Away from home and ไพวอน hasn't been back since. Oh? Ran away, you say? ย่อไพวอนไปบอกเขาเรื่องคนอื่นเนอะ Benefit from a more thorough retelling. Start from the beginning. Oh, okay. Paimon just hopes he won't mind. เอ้า What? This shall not do. Lantern Rite fast approaches. We must make haste. As one was contacting various tailors around Liyue, one could not help but be reminded of Menogius. He possessed a singular talent for clothing design. He had an exquisite eye, not just for fabric selection and color pairing, but also for what accessories could best accentuate a garment's overall styling. At a gathering of adepti, Bonanus once complained in secret to some of the ladies in attendance that the skirt Menogius made for her was too long and impractical, lamenting that it would only hinder her in battle. However, when one asked Menogius' opinion, he remarked that the train of the skirt would serve to enhance her adeptal countenance by exemplifying a certain elegance. Menogius was that type of person. When it came to topics relating to garments and เขาเป็นอันนี้ใช่ไหม accessories, เขาเป็น not even ยักษ์ฉะ Rex ปะ Marcus confessed his stubbornness. ใช่ปะ And later, เขาไม่อยู่แล้วอ่ะ one seems to have strayed off topic. One means to say that Lantern Rite should be a day of reunion. It is a time to address problems before they turn into regrets. อ๋อ Fate is fickle. The cruel reality of this world is that suffering and misfortune can befall any of us without design or reason. If there is a chance for young people to remain insulated from this reality, one should do one's utmost to make it so. That's nice and all, but Do you have any ideas, Cloud Retainer? Perhaps adeptal arts could be of use. No. Mechanics, perhaps. One fails to see its use in a situation such as this. Is there anything I can do to help? ไม่ลองไม่รู้ Combining our ต้องลองคุยดู efforts is a fine idea indeed. Aha! One has an idea. How about this? Does that make sense to everyone? โอ้มีคาซีน แล้วเราก็ไม่รู้ดิเขาคุยอะไรกัน really hopes this works. One's designs never fail. Now then, I counsel rest for all, and to make the necessary preparations. One shall see you in 2 days. อีก2 วันอีกแล้วเหรอ
พาร์ท 3ยาวจริงแฮะอ้าวกดผิดยืนรออยู่นี่แหละ2 วันไหนเอ่ยโอ้อยู่ในหลีเย่ฮาร์เบอร์ทำงานอยู่หรือเปล่าเราไปรบกวนเขาไหมเนี่ยเขาอยู่ข้างล่างไอ้ข้างหลังนั้นอะไรอันนู้นอะไรอ่ะ Hey, when you put it like that, it makes it sound like I'm always the one losing. Ah, perfect. You're all here. There's an important commission I need your help with. ได้เงินเปล่า All right, I've got the time. ได้เงินเปล่า Where are the goods? It's not just goods this time. I need you to escort a tea merchant and their wares from Chaoying Village to Liyue Harbor. A very important client has requested to meet with him. Sure. What's this merchant's address? อย่าบอกแล้วว่าพ่อกาหมิงไงพ่อกาหมิงนี่ตึงเลยฉันว่าใช่ If the client's that important, then this must be a very crucial, very pressing commission, right? Of course, the sooner you complete it, the better. I would advise you to depart as soon as possible. อันนี้มันเป็นแผนการเราหรือเปล่านะ All right. พ่อฮีแน่เลย We'll set off then. เขาวับมาให้เราเลยเหรอ ดูชื่อดิ เฮ้ย เก็บชา เราเก็บตัวนี้ไม่ได้ใช่ไหมฮะเราเก็บได้เฉยแล้วเป็ดแต่เราเก็บได้ไหมไม่แล้วเราเก็บแพะได้เฉยอะเอาแสดงว่านกก่อนหน้านี้ก็ต้องเก็บได้ดิแต่ว่าเราแค่จับไม่โดนหรือเปล่าใช่ไหมเราแค่จับไม่โดนหรือเปล่ารอบที่แล้วอะถ้าหากแพะขนาดแพะโว้โอ้ยสกิล Eมันมีกล่อง You're a bit quiet today, Gaming.
Oh, do you want Paimon to tell a story? จุดเทเลพอร์ตอยู่ไหนอะ We're almost there. I'll take a rain check on that. เราว่าต้องเป็นพ่อกามิงแน่นอน100,000,000%. Certainly worth the extra mile. จากรีแอคชั่นแล้วน่าจะใช่แล้วไงอยู่นู่น Hello, you must be the tea merchant heading to Liyue Harbor. We're here to escort you. Dad? นั่น Oh, so you're Gaming's father. It's nice to meet you. Just leave this delivery to him. Trust Paimon, he's got this in the bag. Gaming is super good at what he does. Everyone at the Secure Transport Agency says as much. Even the Ministry of Civil Affairs has nothing but good things to say about him. Seems like you've made some sort of name for yourself at least. The goods are all in order? Yes, they're all here. Then let's get going. ตึงเกรงมาก A very important client has asked for you by name. You kind of have to come with us. Paimon doesn't know how we would explain ourselves if you just didn't show up. Plus, you'd be missing out on a huge money-making opportunity. I see. I suppose I will have to trouble you all to escort me, then. Let's go. เราไม่ต้องเดินเลยใช่ไหม เราก็แบบวาร์ปกลับเลย อ๋อ วังชูอิน มีเขาเรียกว่ามีหยุดกลางทางเนาะ มีแวะชุบอุ้ย We've been walking for so long. Is anyone tired? โทษนะฉันวาร์ปมาเว้ยไพมอน For a bit. อยากจะจับแพะอีกอะเดี๋ยวค่อยกลับไปจับอีก Gaming, don't you usually have some delicious snacks on you? Come on, bring them out so we can share them. Fine. This place looks nice and open. Why don't you all rest here for a second? Huh? What about you? You're not going to join us? I'm not tired. I'll keep watch. Oh, but Just let him go. okay, we'll just share amongst ourselves then. Did you know, Uncle Ip, that the flavor of these cakes changes depending on... Halt! Who goes there? ใคร อะไร It appears that one's movements were overly conspicuous. ไอ้สองคนนี้มาทำอะไรวะ Focus on the โอ้ matter. เฮ้ยไอ้สองPresent your exquisite oh. ornaments at once. Indeed. อันนี้แผน Readily and without protest. What do we do? แผนการของมันคือแผนการของ Seems as if these two are acting alone. It won't be difficult to แผนการของเซียนหยุนอย่างนั้นเหรอ sword for Dad. The best way to keep him safe is leave this to me. I'll handle them. Traveler, Paimon, take my dad and the goods away from here. No, Gaming. It's too dangerous. This is what I do. มีการวิ่งด้วย Thorny foe indeed. Let us depart and seek a target softer in blows and disposition. ไอ้เหี้ยดูดิ Don't think I'm gonna let you off so Away. Let us away. โอ้ยวิ่งอย่างเร็วไม่เป็นไร
แล้วเซียนเป็นโจร500ดีกว่า But coming, if he had just stayed by my side and learned the family trade, he wouldn't have to put himself in such dangerous situations. We just have to trust him. Let's go on ahead. We'd best get away from here, in case there are other bandits in the area waiting in ambush. All is going to plan. ฉันเกลียดแผนการนี้จริงๆเลยว่ะทุกคน Okay, we should be good to stop here. Youngli? Oh no, what is he doing here? เอ้ยน่ารัก Sir, please listen to me. Reel in your line and leave this place as quickly as you can. There are bandits in the area. โอ้จงลี่ Bandits? Acting in broad daylight? ส่งสายตาให้จงหลีรอบหนึ่งนี้ไทวัน Ah, I see. It appears many people are catching a chill as of late. If your throat is bothering you, Paimon, perhaps some tea and rest are in order. Had some cake stuck in her throat. If there are indeed bandits in the area, then we should inform the Millilith at once. Oh? Well, if that's the case, such matters are best left to those with the necessary expertise, wouldn't you agree? I suppose you're right. If ordinary people like us got involved, we would only cause more trouble. Since we find ourselves otherwise unoccupied in this beautiful area, why don't we find a quiet place to relax while we wait for good news? That would be lovely. เจอจงหลีแล้วมีความสุขแล้วภารกิจสำเร็จไปทุกคนนอน Uncle Ip does have a reason to be เฮ้ย worried. After all, Gaming รถเก่งก่ามันวิ่งมาทางนี้เลยเหรอ is his son. Gaming. The name sounds somewhat familiar. Ah, yes. That is the name of the Usho dancer who has been performing around Liyue Harbor recently, is it not? Oh, have you seen him perform? Indeed. I cannot help but admire his skill. He truly encapsulates the spirit of the Suani. Usho dancing has become more well known in Liyue Harbor recently. However, although performers are seeing budding success, they have no doubt had to face many hurdles along the way. One's not so easily understood by spectators such as ourselves. If you ask me, what truly deserves admiration is perseverance in the face of adversity. That is a rare attribute indeed. I have heard many of my acquaintances praise Gaming for his kind, selfless, and courageous disposition. To have a child so accomplished and upright, you must be a very proud parent indeed. พูดขนาดนี้จงหลีอันนี้ Seems like Zhongli has decided to skip the formalities. Well, he ฉันชอบการที่แบบอันนี้ไม่ได้นัดหมายมาแต่จงหลีแบบพูดหมดแล้วอะแย่งบทหมดเลย Be sure to tell him you think that when he แย่งหมดเลย You're จงหลีจัดการให้ It's normal for someone his age to be a bit hot-headed. It's understandable to find talking about such things in person difficult. เฮ้ยตึงว่ะ There's a particular sentiment you wish to convey. ได้รับบรีฟมาหรือเปล่าเนี่ย ใครบรีฟมาเนี่ย No. It wouldn't be right to ask that of you. แม่ This thing between us has festered for many years now. In truth,
There are some things that simply aren't easy for us to talk through. I've been in the tea business for most of my life, and I always hoped my child would do the same. Otherwise, how would he support himself? Over the past few years, I heard how well he was doing for himself as a guard. How his work was taking him to farther and farther off places. I also heard that he never gave up on wuxia dancing. It made me happy. But I was also worried. When you're young, you can handle all that physically taxing work and manual labor. What young person isn't capable of making a living that way? My concern is what happens when you get old. Every time I get to thinking like that, I cannot help but be reinforced in the belief that I was right. That I was right not to give in. I often regret introducing him to wuxia dancing as a kid. If I had known how things would turn out, I would have never taken him to see those performances in the first place. It is only natural โทรศัพท์ตกไม่มีอะไรทุกคน to send their child down the right path. No one would begrudge you that sentiment, Uncle Ip. You need not worry. You seem quite young, Mr. Zhongli. Yet you speak with such wisdom. แก่แล้ว Perhaps I have misjudged your age. Your words are too kind. Truth be told, one of my old friends has several grown daughters. Rather than fretting about their future, however, she prefers to let them find their own way. Then she's more easygoing than I could ever be. I fear I lack such an open mind. I meant to say earlier, there is no need to be so polite. Feel free to call me by my name, Ipdak. Sure. โอ้ So, คนแก่เขาคุยกัน also ว่ะ think I fret too much? แล้วพวกเราก็นั่งจิบชาอยู่ข้าง That's not exactly what I was hoping to convey. Only a fool would ask a parent not to worry about their child. But think of it this way. Raising a child is not unlike flying a kite. Hold the string too tight, and it can no longer soar. As my friend once said, if your children are aiming for the stars, clipping their wings will only cause them to come crashing down. You need to let out the line for a kite to soar. It seems I was too stuck in my ways. You need not reproach your heart for caring. You simply need to loosen your hold a little. Indeed, with such a big heart, why not allocate the time you usually spend worrying about Gaming to the pursuit of other things, like going for a stroll, drinking tea, or taking in the scenery. You never know what surprises could be ๆ in รู้สึก store. ไม่อยาก Things can change in the blink of an ขัด eye. จังหวะเขาคุยกันว่ะ The blink of an eye, you say? Do things change so quickly? Children grow up in quite the same way, do they not? Day after day, year after year, sometimes in the blink of an eye, but always when you least expect it. As a father, I'm sure you know that best. Yes, you can say that again. 1 second, Gaming was a kid. The next thing I knew, he was ready to fly the nest. Zhongli certainly has a way with words. ขำป้านกสุดแล้วฉากนี้อะไหน ยังไม่มาเลย Oh, Gaming is back. จงหลี่มันไม่ได้รับการบรีฟมาจริงๆหรอทำไมมันพูดเยอะจัง Dad, Traveler, Paimon. Good, you're all here. Oh, and Mr. Zhongli from the Wangsheng Funeral Parlor? You're here too? A fated meeting indeed. We were just enjoying some. เรื่องมาจากรับเชิญเหอะไหน เดี๋ยวดูมา สปอยอะเคพี Is everything resolved? Well, you could say that. What does that mean? Traveler, Paimon, come with me. I need to talk to you. ตามน้ำเก่ง ไม่บรีฟจริงเหรอวะ ตึงเกิน
I'll come right out and say it. Those two bandits, you sent them, didn't you? พูดเรื่องอะไรอะ พวกเราไม่รู้เรื่องอะไรนะไม่เห็นมีอะไรเลย Can't look me in the eye, huh? ไม่รู้เหมือนกัน At first, ประสบการณ์กับ6,000 ปีก็น่าสินะ Once I got close, it was obvious that they possessed great skills. I was right on their tail, and it should have taken only a few steps to catch up to them, yet somehow I was never able to close that distance. People with that level of skill would have gone about things differently from the start, like sneaking up on us while we were distracted. Unless, of course, their real motive was to lure me away from the group all along. Wow, you're pretty quick on that. I just have a lot of experience. I've dealt with many a ruthless bandit in my time, but I've never seen ones like them. In the end, I told them they would make good guards if they ever wanted to get back on the straight and narrow, and that they could hang out with me in Liyue Harbor anytime. You ever consider you might be a little too good at making friends? You guys were trying to help resolve things between my dad and me. Aww. I appreciate it, I really do. But this conflict between us has been going on for a long time. Even if those two were real bandits, and I was able to subdue them and show them what I was capable of, it wouldn't change anything. You've seen the way he talks to me. It's not like that at all! Your dad really cares about you. You should see the way he talks about you when you're not around. Zhongli was talking things through with him, and he nearly agreed to let it go. You don't believe us? He won't let it go. He can say as much as he wants to other people, but he won't talk to me. I'm certain of it. แป๊บนึงนะ ขอพิมพ์งานแป๊บนึง เอาละกดต่อ You told us you wanted to prove yourself to your dad. Why don't you tell him about all the hard work you've done these past few years? Will that even do anything? I'm not sure talking is enough. You won't know unless you try. Just like how you won't know if something is delicious unless you taste it. Listen to us. It's time to put these people skills to good use. You can make friends with anyone, so why not your dad? นั่นดิสู้เขาอีหญิง I'll do my best. You are very knowledgeable, Mr. Zhongli. I'm impressed. Despite my being in the tea industry for several decades, it seems I still have much to learn about the art of tea tasting. You flatter me. It was nothing but a few humble musings. How much tea have you drank since we've been gone? Ipdak and I have found many a common interest. Our friendship, much like a cup of tea, seems to grow stronger the longer it has to steep. Well said, Mr. Zhongli. Gaming, Mr. Zhongli is very knowledgeable. You should take the opportunity to learn from people like him when you're in the city. Huh? Oh, of course. Zhongli? I have very much enjoyed our conversation, Ipdak, but I, unfortunately, have some unfinished funeral parlor business to attend to. Oh, I hope I didn't keep you. My apologies for taking up so much of your time, Mr. Zhongli. สหายทำไมมันแปลภาษาไทยมันแปลว่าสหายเหรอ Find the time to meet. I'll treat เฮ้ย you เพื่อน It would be an honor. We'll see you off, Zhongli. ได้เจอตรงหลีแล้วมีความสุขแล้ว You two have a nice chat, alright? เหมือนปีที่เราก็พูดแบบนี้หรือเปล่าวะ เป็นทุกปีทุกอีเวนต์
หลังๆเขาเลยใส่จงหลีเข้ามาทุกเควสเพราะว่าเขารู้ว่าคนดูอยากเจอไง Thanks for helping us talk things through with Uncle Ip. Good thing you were able to pick up on what we were putting down. I have been around the both of you for some time now. You could say I have a certain level of expertise in that regard. As for my role in the conversation, think nothing of it. I hardly did anything noteworthy. You never change, do you? Why did you have us walk all this way? Paimon thought we just had to go far enough to be out of earshot. A friend approaches. Hello. Xiao, you're I've been here the whole time. A ghostly kite. Could that elusive Director Hu be coming to Wangshu Inn once again? What is she doing here? I suppose it matters not. Given her relationship with Rex, well, Zhongli, I might as well go pay my respects. อ๋อเจอแล้วครับอ๋อ It's you. I thought you were Director Hu. Ah, your arrival is most fortuitous. Do you want to try out this new gadget? The addition of the power source makes the takeoff more stable. It's just that... He seems quite immersed in the study of this device. I fear it's almost too stable. It completely negates the pleasure of seeing one's kite sway with the wind. It's a bit of a shame. In truth, I'm here because Director Hu dispatched me to purchase some items in preparation for Lantern Rite. I see. Much like she does every year. Much like she'll do next year, I would imagine. Ugh. อันนี้ก็พ่อกับลูก Am I wrong? Or has she once again sent you out to buy, what is it, sesame oil or something? While we're on the subject, I do ใช้จงหลีไปซื้อน้ำมัน obsessed with using sesame oil in the preparation of mixed vegetable dishes for Lantern Rite. A recommendation น้ำมัน from งา someone, perhaps. What do you think, Xiao? I've only met Director Hu a few times. I'm hardly the best person to ask. Ah, and is that not a sign that you should visit Wangsheng Funeral Parlor more often? It wouldn't hurt to grace the parlor with your presence now and again. อ๋อ when you are otherwise อ๋อ unoccupied. เหมือนพ่อบอกว่ากูไปเยี่ยมพ่อบ้างแล้วทำงานน่ะ Any equipped mechanical device. Director Hu tasked me with อ๋อ studying the differences between the ปี two นี้ to ทำไม determine มัน which น่า one รัก is จั of ง greater อะ merit. Many ตั้ง hands แต่ may การ be อยู่กับ involved. เช่นเหอแล้วก็ชูยู Perhaps you could ไป take หา the kite for me? คลาวดิเทเตอร์แล้ว All right. ผู้เต๋าไม่ผู้เต๋าเขาคืออาเจ๊ข้างบ้านด้วย I've made my comparisons. If speed is what you're after, the mechanical kite is the better choice. Wonderful. I shall pass that information along to Director Hu. I'll leave these two kites with you. Perhaps you can find a few friends with which to partake in the activity. ใครอะพวกเราอะ You might find it to be an enjoyable use เพื่อน of your time. Oh, wait. Who enjoys kite flying? Well, I would imagine someone of your talent and wisdom is more than capable of finding out. So, you were testing out the kites for Hu Tao and even roped Xiao into doing it for you? Paimon didn't ask earlier because the situation was... ป้ากับหลาน I'd hardly say I ก็เหมือนนั่นแหละ I ลูกๆ simply อ่ะ sought the ก็ help of a friend. Besides, we did the testing together. Seems like our pool of competitors is growing. Do you like kite flying, Xiao? I suppose I neither like nor dislike it. Although, watching a kite gradually ascend into the sky does bring me a certain peace of mind. Perhaps they're a bit like shell lanterns in that way. Kite flying is also a pleasant form of relaxation. Have you ever thought about making a kite, Xiao? Cloud Retainer taught us how. We can teach you if you want. There's no need.
Menogius was the only yaksha among us who had an interest in matters of ornamentation and design. When Lantern Rite is ปีนี้ over, เป็นปีที่เขา find me near Pervasi's temple if you have the time. ได้เลย It's getting late. I should go inform Director Hu of our findings. คือปกติแล้วอะแลนเทิร์นไลท์อะเขาจะแบบเหมือนเฉลิมฉลองอเดตัสที่จากไปแล้วถูกไหมปีแรกเป็นของใครอะไม่แน่ใจคือจำไม่ได้ว่า2 ปีแรกอะปีแรกมันจะเป็นคนที่มีรูปร่างเหมือนกวางเหมือนกันถูกปะปีที่2เป็นคนที่เป็นนกปะใช่ปะปีนี้ไม่รู้น่าจะเป็นของคนนี้หรือเปล่าเพราะว่าเขาโดนเมนชั่นหลายรอบแล้วอะเมโนเกียสอะพ่อผมรู้เขาคุยกันจ้องหน้ากันเอาถอนหายใจเป็น5 ล้านรอบ I don't have anything to say. Then I'll go. I still don't want to leave Liyue Harbor. Oh. I can't say I support that decision, but... Hey, let me finish before you get all worked up. Sit, Shinhe, sit. You must be tired from your journey. Shall I pour you a cup of tea, or would you prefer something else to drink? การละครเฮวัดกลับมาแล้ว I'm not tired. They're gone, Master. Perfect. The time is nigh for us to make an appearance. Do you remember the plan one recounted to you? การละครเฮวัด let's go. We aim to give them a demonstration of familial love. So I'll have whatever you are having. All right. What are Auntie Xianyun and Shanhe doing? I suppose all I can do is just take a seat and see what happens. Perfect. I just so happen to have bought some Sunglo tea recently. It's quite the delectable variety. Or it would be if one has not been forced to drink it every day in the hopes of whittling down one's considerable stash. One has more than had one's fill already. Oh, forget it. Such thoughts detract from the present need to keep up the ถ้าส conversation. รุปคือซื้อมาแล้วยังไม่เอาไปให้เป็นของขวัญให้คนอื่นนะ Work been ทำไมดื่มเองหมดอะ the holiday season. Do you need my help with anything? Drunk guests can sometimes cause trouble, but I deal with them as you taught me, by pinning their heads against the table. เดี๋ยวเยอะจังเลย Auntie Xianyun and Shanhe serious right now? แป๊บหนึ่งนะอะไรนะโตวัตเท Oh dear. While one was busy orchestrating this act, one seems to have forgotten about Shenhe's various eccentricities. What I meant to ask is, have you made any new friends? We live so far from each other. It would be a great comfort to me to know you were surrounded by จริงๆแล้วฉันว่าควรจะเอาการยูมามากกว่าแต่การยูคงไม่ว่าง You already know of my past circumstances. Recently, I've been conversing with Guoba in the kitchen at night. Guoba can't talk, but his companionship is a comfort. The poor child. Her one friend. I guess maybe Gaming is not doing so bad after all. Hey, it work. It's working. Let's move on, shall Let's we? go. Do you have any plans for today, Shenhe? กลายเป็นว่ากำลังเวิร์กเฉย That sounds about right. Take her to do something fun, and perhaps she'll loosen up a bit. Like we used to do when we would carry stones up and down the mountain from dawn until dusk, picking herbs to eat for dinner along the way. If that is what you ask of me, then that is what I shall do. Dad, here, have some tea. Or no. Can't listen to that any longer. Coming. I'd like to finish what I was trying to say before. It's working, bro. It's working. To stay in Liyue Harbor
because living there is too hard on you. If you come home, there will be people to help you. I'm not saying we have to live under the same roof. I know our personalities are too similar to avoid butting heads, but you'll have your entire family around you. การละครที่วอดไม่เวิร์กว่ะฉันเหอะไม่ได้ They'll all do whatever they can to help. You could get a less taxing job, and we could grab dim sum together from time to time. Huh. I didn't know dim sum was such an important affair, Master. Shh. ฉันเหอะไม่น่าเอาฉันเหอะแล้วฉันว่านะเอาน้องชูยูมาน่าจะเวิร์กกว่าแต่ว่าการที่ฉันเหอะพูดแบบนี้ทำให้เขารู้ว่าจริงๆก้าวหมิงก็ดีเหมือนกันนะ Thank you, Dad. ตลกอะไม่น่าเลยฉันเหอะ Long enough, don't you think? Oh, Paimon sure hopes they've made up by now. Oh, they're drinking tea in silence. That's not a good sign. Did Xianyun's plan not work after all? Hey, you two! Paimon's sorry we were gone for so long. We got to chatting with some friends and didn't realize how much time had passed. Perfect timing. ราบรื่นเฉยใช่ไหม We seem to be just about สรุปแล้วการละครที่ไม่ต้องละครคือดีที่สุด Let's go. หน้าเจเซียนหยุ่นคือน่ารักมากนะเมื่อกี้แบบฮึบ Gaming has grown a lot taller, hasn't he? อ๋อน่ารักเป็นไงสรุป Master, did I say something wrong earlier? I tried to go along with your questions, but when I saw how you and that man reacted, I started to wonder. Not at all. Certain unforeseen variables may have presented themselves along the way, but the outcome proved favorable. The plan was a success. Then I helped? Naturally. Your spirit is one of your greatest strengths. You need not change who you are. ดีแล้วเสนอ โอ้ยสภาพคือไอเดียใช่ดีแล้วคิดที่จะทำการละครเพื่อที่จะช่วยก้าวหมิงกับพ่อเห็นใจต่อกันคือดีแล้วประเด็นคือไอ คือมันมีปัญหาเล็กน้อยซึ่งมันอยู่ที่ว่าฉันเหอะไม่ใช่เด็กปกติเอ้ยตายเดี๋ยวเรามาทำกับข้าวดีกว่าเดี๋ยวเรามาทำกับข้าวเนาะทุกคนอันนี้ด้วยฉันอยู่ริวเดี๋ยวมาทำกับข้าวเดี๋ยวต้องไปจับแพะมาเพิ่มด้วยภารกิจสำคัญมากจับแพะเอ้ยชาลอต You must be Mr. Ip! Thank you for coming all this way. My name is Charlotte, and I'm a reporter from Fontaine. You can find me writing for the Steambird. I invited you here not just to purchase your fine tea, but also with the hope that you might be willing to sit down for a short interview. What do you say? An interview? To advertise my teas? I suppose you could think of it that way. We Fontainians are big tea drinkers too. The Fontaine Market. Then I'll need some time to adequately prepare. Perhaps we could sit down and discuss the questions you intend to ask in advance. Of course. Please follow me. เอ้ยขยิบตาให้ด้วย Is this person also involved in your plan? And here I thought I had lots of connections. I suppose I've been humbled. คอนเนคชั่นเรามอนสเตอร์อินาซูบะฟอนเทนหรือเย่ Over here. Yoo-hoo! Over here! Huh? ป้าเขาเรียกแล้ว Auntie Shenyun? She probably wants to
to talk about the next phase of the plan. Let's go while your dad is still distracted. คือฉันว่ามันก็ราบรื่นแล้วนะเขาก็คุยกันแล้วคือยังไงต่อยังมีอีกเหรอ I take it that all is going well. แผนการใหญ่โตนะเราอะ Canyon, everything is going according to plan. I knew it. I knew that was all an act earlier. Auntie Xianyun is really something. She was so determined to help me. She didn't even care about making herself and Shanghai appear foolish in front of my family. She truly knows how to look out for others. I still have a lot to learn. As for the next step... Oh no! What's wrong, Gamin? Don't tell me you're the ones footing the bill for all that tea. I can't let you do that. Fret not. Reimbursements will be made. หมิงแกกำลังกับคนที่รู้จักใช่ เรามีคอนเนคชั่นทุกเมืองเลยนะเว้ยคนใหญ่คนโตเทพเจ้าของทุกเมือง Montanians will probably fall in love with your dad's tea as soon as they lay their eyes on Charlotte's article. And once all the money from the new orders begin to roll in, getting our Mora back will be a piece of cake. Oh, okay. Business-related matters always seem to go over my head, but I refuse to let you all lose more on my behalf. I'll pay you back right now. We can talk about such matters at a later date. There are more important matters for you to consider at the moment, are there not? Yes. I've been thinking about it the whole way here. I have an idea, but I'd hate to cause even more trouble for all of you. That is for us to decide. Yeah, we're all friends here. Plus, we wouldn't be here if we didn't want to help, right? พิมพ์งานไปด้วยไลฟ์ไปด้วยโอ้ย ตึงจังอะ Okay. So, it's like this. เอ้าเราเขาไม่ให้เราฟังไงฮัลโหลกลับไปก่อนฉันจะฟังด้วย Let's split up and make it happen. โอเค We need to do those things we talked about, but we also still have the kite flying competition. Since Xiao already tested out those kites for us, why don't we also go buy one of those mechanical thingamabobs or whatever they're called? We can attach it to our kite. ก็ได้นะเอ้ยฉันจะได้ซื้อว่าวแล้วเหรอ Hello again. Welcome back. I see you returned from your trip. I really do have to thank you for all your help from before. Thanks to you, my daughter was able to build a kite with her grandmother that very same day. She even wrote a long letter telling me how much she loved it. Oh, you should really be thanking Gaming, not us. I'll be sure to. And are you here to buy a kite? Please, take your pick. Oh, we already have a kite. We wanted to buy one of those, device thingies from Fontaine. Do you sell them separately? Ah, yes. Here you go. พ่อส่งรูปคุณโลมา Free of charge. The directions are in the box. It's not hard to install at all. ดูแป๊บสำคัญมากต่อชีวิตผม Right for us to just take it. Well, nor would it feel right for me to take your Mora. ก็ว่านั่งแห่ๆอยู่ที่บ้าน Good luck in the kite flying ไม่ competition. ยอมกลับบ้านให้เด็กดี Alright then, thank you. น่ารัก It's done. ขอบคุณนะ Let's get down to business. สวัสดีคุณบลูนะครับ สวัสดีครับ พ่อส่งคลิปหมาที่บ้านมาให้ดูเลยส่งสติกเกอร์กับหัวใจเยอะๆกลับไปต้องน่ารัก คิดถึง คัสซีจัง Let's go
ใช่จริงด้วยเป็นยักษ์ฉะที่ปีนี้จัดให้ยักษ์ฉะที่ไม่อยู่แล้วโอ้การอยู่กับเชิญเถอะสวยมากชุดนี้สวยมาก Come here, allow me. เย้ถ้าทานคัสซีนพอดีจริงจริงคุณบูมาถูกเวลามาก Oh, what's going on? Did something happen? What should we do? Oh, should we get อย่าบอกนะว่าการแสดง Let's go อย่างเท่เขาเดินบนน้ำได้ไงวะ อย่างตึงน่ารักมากถ่ายรูปแชะเย้ Have I taken that many pictures already? ฟิล์มเต็ม โอ้ฉากสวยใช่โอ้ยว้าวที่เราทำได้กัน ไหนว่าไพมอนอยู่ไหน เฮ้ยทำไมเราไม่เห็นว่าไพมอนโอ้ไม่น่าเลย Let's go โอ้ฉากดีมากอ่ะปีนี้ตัวเต๋า Happy Lantern Rite. Happy Lantern Rite. ฉากของตัวละครฟีเจอร์ปีนี้ดีมากปีที่แล้วโชว์ทุกตัวละครไง แต่ปีนี้ฉากเด่นคือฉากของตัวละครที่แบบฟีเจอร์น่ารักอ่ะ Tommy's performance was so cool, Paimon almost wanted to join in. You saw that, right, Traveler? เห็นแล้ว Oh, he's over there, talking to his dad. ปีที่แล้วเหมือนตัวละครหลี่เย่ออกมาทุกตัวเลยป่ะ พวกสิงชิวชงหยุนอะไรเงี้ยมาหมดเลย Do you want us to walk you back? ปีนี้โฟกัสก้าหมิงกับเซียนหยุน แน่นอนต้องมีฮู้เต๋ากับจงหลีเพราะว่าตัวละครมันคนชอบเยอะ ต้องออกมาทุกปีอยู่แล้ว I suppose I'll go first this time.
Okay. Your performance. I've seen many wuxia dances in my time, but I've gotta admit, what you pulled off there was breathtaking. Wow. I never thought I'd live to hear you say that. You're serious about doing this professionally? Absolutely. I know it'll be difficult, but... Then it doesn't matter. What I mean to say เอาละ is, ท of ำดำ course, เนิน it'll be เรื่อง difficult. ไม่หรอกแต่มันก็ต้องเอาเล็ก But if มันก็ that's ต้อง your เอาเทพหิน decision, ออกมาเนาะ that's your มันก็ dream, เป็นเทศกาลของเมือง then หิ it นน่ะ doesn't matter how difficult it is. As long as you put in the work, then any obstacle can be overcome in time. Really, when I was young, I also... Actually, how about we save that story of my past for another time? All I really want จ to ริ say งๆแล้ว is รู้สึกว่าเทศกาลนี้อาจจะเป็นเทศกาลที่เราชอบที่สุดเพราะว่ารอบแรกที่เราเล่น you also deserve to เล่น soar เกนชิน to น่ะ new คือตอนที่เทศกาลนี้มาพอดีเลยเว้ยคือเรามาตอนที่เทศกาลมันเพิ่งเริ่มไม่นานเองมั้งแล้วเราก็ Son? เอ่อ Haven't heard that. ตัวละคร5 ดาวแรกที่เราได้ในเกมนี้คือเสี่ยวไงมาตอนที่เสี่ยวมาพอดี saying all this. เพราะว่าเสี่ยวมาตอนเทศกาล Lantern Rite ปีแรก A little bit, yeah. ก็เลย I know I've never ชอบเทศ had กาล a นี้สุด chance to say this before, but to me, Gaming, you've always been a great kid. All right, that's everything I've got. Did Oh, you have something you Papa. wanted to say? Or... Aww. Seeing the two of them talk things through like this really gives Paimon a sense of accomplishment. โอเคไพมอนจ้า จ้า Over there, your friends 5 are ดาว still ไอดี waiting เก่า for you. ติ๊กนารี5 ดาวไอดีใหม่ ป้านกกับนาฮิดารอ You came all this way. I'll be staying in Liyue Harbor for a bit longer. When you have time, we can grab dim sum together. Your treat, right? Dad, honestly. Go. Okay, then I'm off. See you soon. อ๋อ น่ารัก ปีที่แล้วเนื้อเรื่องมันเกี่ยวกับอะไรวะ ทำไมฉันถึงจำไม่ได้อะปีแรกอะจำได้ ปีที่แล้วมันเกี่ยวกับอะไร มีใครจำได้ไหม That's quite the smile you've got there, Gaming. Really? It's nothing to be embarrassed about. ปีที่แล้วไม่ได้เกี่ยวกับเจดแชมเบอร์ใช่ไหม เจดแชมเบอร์มันอีกอีเวนต์หนึ่งถูกปะแล้วปีที่แล้วมันเกี่ยวกับอะไรวะ I'd like to find and thank Auntie Xianyun, as well as everyone else who's helped me out. จำได้ว่า If everyone has time, จงหลีอ่ะ maybe มี we could all get together and จงที่เราแบบ fly a kite. ที่มันจะมีแบบจงหลียืนอยู่หลาย ๆ ที่อ่ะถ้าเราไปคุยกับเขาได้ทุกวันเขาก็จะเปลี่ยนที่ไปทุกวันจำไม่ได้นั่นดิทำไมถึงจำไม่ได้อะจำได้แค่ว่าเราตามไปถ่ายรูปกับจงหลีทุกวันทำไมเราถึงจำไม่ได้วะเนื้อเรื่องมันไม่ได้นั่นขนาดนั้นเลยเหรออันสุดท้ายบทแห่งเพลงสวดศักดิ์สิทธิ์ฉากที่ 1คืออะไรอ่ะคือมันจะมีตัวละครจากฟอนเทนมาถูกไหมมันเลยบอกให้เราฉันไม่ทำจะทำไมไม่เล่นหรอกในเรื่องหลักเดี๋ยวค่อยอีก2 วันอีกแล้วเหรอเที่ยงถ้าหากมันขึ้นว่าแบบแนะนำให้ทำอันนี้ก่อนแสดงว่ามันต้องมีตัวละครจากฟอนเทนมา
ฉากสุดท้ายฮามาก ไหนการละครเทวัตอีกหรือเปล่า โอ้โห รอนานอยู่เหมือนกันนะ Oh, Paimon almost forgot! Didn't Zhongli say Hu Tao was also planning on spending some time in Xiaoying Village? อ๋อเหรอ We didn't have anything else to do today, right? Why don't we go have a look around? Maybe we'll run into her. เอ้ยไอเดียดี เดี๋ยวนะ ขอไปซื้อเน็ตเพิ่มก่อน ฉันจะต้องจับแพะ ฉันอยากได้แพะมาอยู่ในการน้ำชา4 ตัว โอเค แสดงว่าเราเดาถูก no more spoiler no more spoiler ห้ามสปอยแล้ว เพราะว่าอย่างเดียวที่เราไม่ได้ทำคือเควสฟอนเทนเว้ย เวลามันมีขึ้นว่าเราต้องทำเควสก่อนอะส่วนมากจะเป็นเควสฟอนเทน ไม่ได้เก็บแพะตรงนู้นเลยมันเดี๋ยวเราค่อยไปดูแล้วกัน The mountain air is so refreshing. It makes Paimon feel like she could float around all day and never get tired. Cream! Gummies! Fuel fruit! ฮะ ฉันเห็นหีบอยู่บนบ้านน่ะ Sunshine! Blue skies! Good vibes! Good vibes So Paimon wasn't just hearing things. That voice sounds เห็นป่ะ เห็นบนบ้านป่ะ มันมีหีบอยู่ใช่ไหม Got the time. Why don't we go check it out? ทำไมเสียงใคร เฮ้ย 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 ยังไม่เคยเจอคอลินในสตอรี่เลยนะ สปอยตัวเอง Dear partners, see, I told you that something good was going to happen during our travels today. I have to say, sometimes the Steambird's astrology column is spot on. It's just your lucky day. Are you guys also? เราอยากเล่นเควสฟอนเทนแล้ว Oh, and that reminds me. ยังไงก็ต้องมีเวลาเล่นในไลฟ์ Happy Lantern Rite. ช่วงนี้ไม่ทำอย่างอื่นเลยไลฟ์แต่เกนชินกับรางดาวเนี่ย เดี๋ยวอาทิตย์หน้าก็เหมือนกัน เกนชินรางดาว Wait, if you're here for Lantern Rite, then what are you doing on top of this deserted mountain? And that voice we heard, that was you, right, Navia? ไม่ใช่ป่ะ Oh, impressive. You could tell it was me from that far away. That or your voice is just really loud. เอ้ยเผาเขาเฉย Well, of course it is. After all, I'm a boss. Indeed. I suppose it's an asset. Sure is. ตะโกนใส่ลูกน้องเหรอ It's a handy tool when it comes to communication. ไม่ว่าอยู่ที่ไหนเขาจะได้ยินเรา Wait. That wasn't even Paimon's point. Paimon just wants to know why you two were shouting from the top of this deserted mountain. There was something about almonds, maybe? And buell fruit? Ooh, is it some sort of secret? ห้ามสปอย KP No, 500 วิ it's not a code. The ทำไง words วะ are meaningless. Perhaps, but the act of shouting was very meaningful indeed. That's just what mountain climbers do, right? After all the hard work it takes to make it ห้าม to ส the ปอย top, as โด you น stand on the summit looking out at the vast 500 วิ it's not easy to resist the urge to release those emotions. Exactly. You get me, partner. I was afraid that it would cause a disturbance, so I asked the locals around here, and they said it was fine. Apparently, most hikers like to shout when they get to the top, so the locals are used to it by now. So, you see, it's not just me. เวลาคนขึ้นดอย Everyone shouts from the top of a mountain at some point in their life. Speak for yourself.
When you're stressed, don't you ever just get the urge to do something for no reason? Not really. If I ever get stressed, I just go hunting. Oh, that's a pretty good way to relieve stress. ใช่เหรอ What I choose to hunt depends on my mood. Huh? Anyway, why don't you two give it a try? Shout anything you want. It's a real stress reliever. As long as Paimon has clothes on her back and food in her belly, Paimon doesn't think there's any stress that needs relieving. ไพมอนมันมีอะไรให้เครียดด้วยเหรอวะ Oh, I bet you guys are just too embarrassed to let loose. No need to be shy. Even Farina was shouting from the top of this mountain earlier. Huh? Did Paimon hear that right? Farina's also here? In Chaoyang Village? Believe in your ears. It is indeed as you heard. Actually, the reason we climbed this mountain in the first place was also because we heard the sound of shouting. Yes, we could just about make out someone yelling things like, "Help me!" and "What should I do?" So we hurried up here to check it out. And what do you know? Miss Farina was standing right there, all red in the face. She practically sprinted back down the mountain the minute she saw us. ไม่น่าเลยนางอายแน่เลย I believe what she actually said was, "So help me, I will figure out what I should do about this script." So you could actually hear what she was saying? Why didn't you say so earlier? I thought someone was really in trouble. I figured we would come check out the situation either way. Why not let her keep some privacy? Oh, seems like you caught Farina in the middle of some stress relief as well. She probably would have never thought. No, she definitely would have never thought she would run into anyone she knew all the way out here. ฉันเห็นด้วยนะ ใครจะไปรู้อ่ะ We ran into NIRIL on the way here as well, but Hey. he was already on his way back, so they probably weren't together. มาเที่ยวเหรอ What? NIRIL was here too? เขามาทำอะไรที่นี่นะ What was he doing here? นั่นดิ Couldn't have been for vacation. I เขา think เที่ยว he ด้วยเหรอ just might have been actually, but apparently he only stayed for half a day before heading back. He's a very busy man. Neuvillette is not the type to take much time off. Taking even a half day for himself is already a huge step in the right direction. Didn't Charlotte publish an article on the Liyue tea industry recently? เขาเลยมาดื่ม Maybe หรือ he เปล่า was inspired to come buy some tea after reading that article. You know, just like you were. My situation is completely different. I'm here because I was asked to accompany you. The tea purchase is simply an added bonus of this location. You Fontainians and your tea drinking. Oh, it's not for me. I lost a bet with Ridesley, and now Yeah. I have to do something. It was just a spur of the moment sort of bet. Ridesley gets really invested in that sort of thing. Ridesley. But he couldn't care less about what he wins in the end. You could give him mint plants that you plucked from the side of the road, and he wouldn't even mind. If only he was that easygoing when it came to talking business. In any case, I'm pretty sure the tea you bought is this region's specialty. What is it called again? Yes, that's the one. You didn't really buy 10 boxes, did you? Please, do I look like someone who would fall for that sort of marketing trap? That reminds me. You guys said you only came up here because you heard my voice, right? I hope it didn't put you out. You must have had other plans for the day. Oh, that's right. นั่นดิเราทำอะไรวะ อ๋อ ใช่เรามาหาคุณเต๋าอ๋อชิบหายแล้วความจำสั้นเท่าไพมอน Going to be in Chaoyang Village, so we decided to come and see if we could run into อ๋อ shit อ๋อ Oh dear. We've been chatting for quite some time. I'm sorry for keeping you. ลืมเฉยเลยตัวตาย That's good. We should probably head out and look for Hu ไม่คิดเลยว่าความจำเรามันจะเหลือแค่นี้วะทุกคน Stay on our account. We just got up here, so we're gonna stay around for a little longer. Go and meet your friend. We can meet up in Chaoyang Village later.
mountain then. See you later. ใครส่งอะไรจดหมายมาอ๋อขอบคุณครับขอบคุณครับนี่ขอบคุณครับพ่อโยเวิร์ดขอบคุณครับเคพี่กลับมาแล้ว Village is known for its tea. ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่แชท With tea? That's right, dim sum! Didn't Gumming say something about dim sum being eaten in the morning? Oh, Paimon wonders if we can still get some at this time of day. afternoon tea ทุกคน Oh, well that's fine too. Paimon doesn't care what kind of tea it is as long as it comes with some tasty snacks. Now let's see what kind of yummy things we can find around here. Paimon's not seeing things, is she? Is that Farina standing between Zhongli and Hutao? Wonder what they're talking about. Oh. Zhongli knows a lot of stuff. Maybe he's telling Farina about Chaoying Village. Oh, or maybe Hutao is trying to rope Farina into being one of her clients. Hey, this isn't the Fortress of Meropide. But Paimon could be convinced for the right price. Let's say loser buys the winner 3 huge bowls of seafood kanji. Since Zhongli is there, Paimon bets ไม่ใช่ว่าเงินไพมอนก็คือค่าขนมที่เราให้ไพมอนเหรอวะ Paimon votes for tour guide Zhongli. Alright, no time to waste. Let's go see who's right. เราผิดทั้งคู่นี่ทำไง เราต้องซื้อ3 ชามให้3 คนนี้หรือเปล่า ถ้าเราทายผิดทั้งคู่ ตกใจหมด เฮ้ยไพมอน Paimon shouting too. Oh, well, aren't you a sight for sore eyes? Seems like our luck just keeps on growing. That we were able to meet you both without prior arrangement must mean that this is quite the serendipitous meeting indeed. โอ้โชคชะตา Oh, so both of you are acquainted with the traveler in Paimon then? I'm pretty sure you didn't learn that one from me. I must admit, I'm a bit surprised to see you here, traveler. But seeing as you're a hero who's been all over to that, it makes sense that you would be well-traveled and well-connected. Since we have found ourselves in each other's company within this fertile land, allow me to take this opportunity to wish you a happy Lantern Rite. เย้ Been to Fontaine then? ไปมาแล้วครับ Given your proclivity to spread good deeds wherever you go, it's no surprise that you would make the acquaintance of a celebrity as illustrious and celebrated as Miss Farina. That's quite high praise. What I mean to say is, you flatter me, Mr. Zhongli. Although I've built up a certain following within Fontaine, it is no reflection of strength or wisdom. I stand before you right now as nothing more than an ordinary traveler in search of beautiful scenery and creative inspiration. There is definitely more to Mr. Zhongli than meets the eye. I could tell as much from our conversation earlier. Given his breadth of knowledge on both academic and worldly matters, there's no way he hasn't heard about what happened in Fontaine. Is he just feigning ignorance for my benefit? No. You're no common tourist. I simply won't have you talk about yourself that way. Huh? Does that mean Hutao also knows? You may not have heard, friends, but... Miss Hutao... Miss Farina is now one of my esteemed clients. Yup. เอาโลงศพไปทำอะไรลูกค้ารายใหญ่แหละ Okay, you win. Guess Paimon will have to break into the hidden stash at the bottom of her shoe. ฮะ เก็บเงินไว้ในรองเท้าไพมอนเธอเก็บเงินเธอไว้ในรองเท้าเหรอ Placing
ผิดไพมอน We just saw you guys standing on the side of the road and couldn't help but take guesses as to what you were talking about. Oh, I see. That means you, my friend, must have guessed that I was trying to promote my business to Miss Farina. That I do, my friend. What was Paimon's guess then? Paimon thought Zhongli was showing the newbie around. By newbie, you mean me, right? If that's the case, then Paimon's guess was also correct. Oh, that's right. Mr. Zhongli was telling me about some great sightseeing spots in the area. You see? Paimon was right too. Since both of our guesses were right, there can't be a winner or a loser. เราก็ต้องเลี้ยงคน3 คนดิ เอาจริงๆ ถ้าหากเราแพ้ทั้งคู่น่ะ Hey, don't be upset, traveler. How about this? You buy Paimon a bowl and Paimon will also buy you a bowl. As for the third bowl... ซื้อให้ฟูรีนะ Since I was the subject of the bet, perhaps it should go to me? You know, as a congratulations for the huge deal I just struck. I was just joking. Anyway, I should be the one treating you. The funeral parlor is about to bring in quite the sum after all. Oh, Paimon almost forgot to ask about the most important question. Did something happen recently, Farina? Huh? What do you mean? Well, you know, with you enlisting the services of Wangsheng Funeral Parlor and all. Oh, well, yes. Really? Oh no. Paimon is so sorry for your loss. Although Paimon may have not known the person, please accept Paimon's deepest... Whoa, it's not like that, Paimon. ทำไมอ่ะ ก็จัดงานศพ services of a funeral parlor and all. Hey, it's not that big of a stretch. Really, Paimon? It's not like you don't know me. Do I look like I know anyone who would ask me to coordinate their funeral? ก็ไม่อะนะ no. Miss Hu Tao is simply helping prepare some props for my film. Not too long ago, I read a collection of horror stories from Liyue. The content was spectacular. In fact, I still feel the need to sleep with the light on even now. Anyway, that's not the point. Now that Fontaine's biggest star has returned to the stage, I figured it's about time the industry enjoyed a breath of fresh air. Hey, that's pretty good. I'll have to remember that for my ad posters. Oh, Paimon sees. That makes a lot of sense. So, did you come to Liyue just to enlist the services of Wangsheng Funeral Parlor? Well, not exactly. My original plan was to just relax and enjoy the sights. But then I ran into Miss Hu Tao and Mr. Zhongli, and well, you know the rest. I suppose it was meant to be. It was a fated meeting indeed. Zhongli sure แป๊บ loves นะ his เราต้อง lofty เขียนไว้ว่าเราต้องซื้ออะไรว่าจากซูเปอร์ Ask me. กี่โมง It's แล้ว all thanks to that man who เราจะไป stopped ซู to เปอร์ ask จี for น directions. มั้ง เพราะว่าซูเปอร์ปกติมันปิด5 โมงอะดิ It's someone you know. ซูเปอร์จีน6 โมง Wanna take a guess? นิวเลต What? How did you guess that on your first try? Very impressive, my friend. Your guessing game is spot on today. Huh. Paimon never thought Neuvillette would be the type to get lost. I'm sure he didn't get lost. Even I was able to find my way to this place without any trouble. He was already getting ready to leave by the time I arrived. He just wanted to ask someone about the quickest way to get back to Fontaine. Yup, that's exactly what he asked. This area is full of mountains and rivers. It's normal to not know the fastest route. นั่นดิ ว่ายน้ำน่าจะเร็วกว่า So, were you the one that pointed him in the right direction, Hu Tao? Of course.
great sense of direction. But speaking of your friend, What about him? เพื่อนเราคนไหน he doesn't get out much, does he? He was stiff as a board and way too polite. I would have never guessed he was here on vacation if you hadn't told me. Oh, no. He was only here for half a day. I'm pretty sure he is the only one who would consider that to be a vacation. Oh? This gentleman you speak of must keep a demanding schedule. I'm sure he does. You didn't see him, but he was dressed like he was about to attend some important meeting. It wasn't anything like what someone would wear on vacation. Is that so? Wait, you didn't see him, Zhongli? ดีแล้วปะ Unfortunately, no. At the time, it appeared as if Director Hu and Miss Farina were having quite the productive conversation. I know matters of business can take much discussion, so I decided to fetch some tea for them. What a shame. That gentleman seemed like a sophisticated sort of guy. I actually think you two would have hit it off. Is that so? ดูหน้า มองหน้าก็รู้ To borrow Miss Farina's turn of phrase, perhaps it just wasn't meant to be. Well, with the traveler around, I'm sure you'll have a chance to get to know each other at some point. That's right. She's got more friends than she knows what เจออาจจะโดนกระทืบก็ได้นะ Well, that's certainly true. Oh, that reminds me. If you get the chance, you should try and talk to Nervalet into loosening up a bit. Just tell him the Palais Mermonia isn't going to fall apart if he disappears for a few days. He shouldn't keep himself cooped up all the time. Even clams open their shells to let in fresh water every once in a while, right? If he's really that much of a stickler for protocol, he can fill out a leave of absence request. He'd have to approve it himself since he handles that sort of thing now, but you know what I mean. ยื่นใบลาให้ตัวเองเสร็จ Seems like this gentleman is also in charge of something pretty important. Sounds like a pretty uptight sort of guy, all right. In my experience, a leader needs to be able to roll with the punches. That also includes knowing when and what to prioritize. It seems like your friend still has a lot of growing to do. If I remember correctly, he's already several thousands of ใช่ชีพูดถูกOh? เพื่อนข้างหลังมาสองคน Miss Farina, those two individuals over there appear to recognize you. หลายพันปีแล้วแต่ก็ยังเติบโตได้คนแล้วอ่ะ We saw you all chatting over here, and we're wondering if we could join in. Please. ยิ่งจงหลีมีซีนเยอะเท่าไหร่เรายิ่งแฮปปี้ทุกคน So polite. No apologies necessary. Any friend of the traveler and Miss มี Farina. เสาหินเดินได้อยู่เนี่ย Straight to the point. ขี้เกียจ I like เดี๋ยวค่อยเปิดไลฟ์นั่นทีเดียว เพราะว่าเรายังทำอันนี้ไม่เสร็จเลย4 โมงแล้วซุปเปอร์เปิดปิด6 โมงครึ่งเราจะไปซื้อเนื้อสไลด์แบบฟรีซมาทำชาบูกิน It's getting late. If we want to catch a boat back before dark, we should probably get going. พรุ่งนี้ต้องตื่นเช้า พรุ่งนี้นัดกับเพื่อนเล่น D&D ตอนเช้าแล้วก็นัดกับชมรมที่มหาลัยเล่นวาโลตอนบ่ายโอ้โหว่างานยุ่งเลย เข้าสังคม สังคมด้วยการเล่นเกม That will be necessary. I mean, you're not my subordinate anymore. You don't need to look after me.
I didn't mean it that way. It's normal for friends to travel home together if they run into each other on the road. There are a lot of mountainous roads in this area. I imagine they'll be even harder to navigate after dark. Exactly. Just like in those ghost stories. 8 paths converge in a wood. Beside them an old house is stood. If you dare to go inside, not a soul will greet your eye. But if you take a closer look, there may be เราไม่รู้ว่าคนโหเรามีกันอยู่กันไม่กี่คน คือกำลังจะถามว่าถ้าหากเรามีการแข่งระหว่างกล้วยกันเองเนี่ยทุกคนจะสนใจไหมแบบแข่งกันในดิสคอร์ดกล้วยเมมเบอร์อย่างเดียวเงินรางวัลเป็นอะไรดีรางวัลเป็นอะไรดีอะเป็นสิทธิ์พ่อค้ากล้วย1 เดือนใช่ผู้เต่าแกล้งปูรินะเพราะบอกปูรินะบอกว่าปูรินะไปอ่านเรื่องผีมาใช่ปะ แล้วยังกลัวอยู่ดูผู้เต่าทำ By the way, did I hear you mention that Clorand used to work under you? Then you must have also been a leader at some point. Well, that's, ได้มีหน้าแบบมองบน Besides, being a leader is hard. It wasn't the right job for me. I prefer how things are now. I can come and go as I please, and get to enjoy the sweet taste of freedom. I see. Well, you've certainly picked an apt place to relax. Chaoying Village is an exemplary choice. เทสดี Only the best. And I've learned a lot too. Thank you so much, Miss Hu Tao and Mr. Zhongli. It's fine. You've thanked us more than enough already. The next time you're in this neck of the woods, I'll treat you to some dim sum in the city. Dim sum? Is that some kind of Liyue term for snacks or desserts? They are a part of it. It's basically a table full of as much tea, sweets, and good company as you can manage. Oh, so it's basically a tea party. Sounds great. Make sure to order the winter melon cake and the lotus flower crisp. They're so sweet and delicious. Paimon knows you'll love them. Ooh, okay. I'll be looking forward to it then. Wait, but didn't you guys say you were here on vacation? How come you're all going home empty-handed? นั่นดิซื้อของฝากเร็ว Of course I am. I bought tons of fun things to bring home with me. A kite, a parasol, a little tin frog that jumps. Oh, and a stuffed toy of a mythical beast. Clorand is the one who didn't buy anything for herself. So, all you're bringing back with you is that tea? And some tea-flavored hard candies. They're for Sijuin. Clorand isn't much of a shopaholic. Well, one of us has to practice restraint. Hey, I'm แฟน hardly เขาถกเถียงกัน reckless, ว่ะ Mora. I'll have you know, all the purchases I made today were well within my budget. Me? Oh, well, I bought some tea, of course. I just had to try all the varieties recommended in the Steambird. Other than that, just some bits and bobs, you know. A little bit of this, little bit of that. They should all be things I can use, I think. Now Paimon's even more confused. If you bought that much stuff, where did it all go? Into นั่นดิ one of Linny's magic packets? เอาไปไหนกันอะ Oh, actually... Monsieur Neuvillette took them with him. Oh, so that's what happened. Wait, what? เขาขนของกลับไปให้สาวๆเหรองง He's not hoarding treasure, is he? That's quite the imagination you've got there, Paimon. Monsieur Neuvillette just saw the amount of bags we had and offered to take them back for us. I felt a bit bad at first, but อย่างหล่อเลย I really did have a lot of stuff.
He even offered to deliver my gifts to the fortress of Meripede for me once he's done with the day's work. That is a man of his word. If he says he can do something, then he means it. See, even Clorand was happy to take him up on his offer. If even his trusty subordinate agreed, then who was I to refuse? Wow, he seems like a real gentleman. Maybe he's not as uptight as I thought. If only the funeral parlor had an employee as thoughtful, proactive, and responsible as him. มองหน้าจงหลีด้วย Indeed. มองหน้าจงหลีแบบไม่รู้ไม่ชี้ Oh are you fucking kidding me มึงเอาจริงงี้โอ้โอเคตรงนี้ยังได้อยู่คือเราเข้าฟอร์เทสไม่ได้เว้ยเพราะว่าเราโดนเควสหลักกั้นเราเลยกดพอสเควสไว้ bro ฟอนเทนมันสกัดดาวรุ่งจริงๆว่ะแล้วฉันไม่อยู่ข้างบนแบบคนปกตินะมาขึ้นอะไรตรงนี้อ้าวหัวชนจุ๊บขึ้นอะไรกันตรงนี้แบบว่าแบบคนไม่ปกติแถวนี้ใช่ไหมวันนี้ไงไม่โชคดีจริงๆเหรอเดินมาสักขนาดนี้เดินมากี่พันเมตร Oh, it's you. It has been some time since our last meeting. Few people frequent this location. Since I was able to conclude my work early for the day, I thought I might take a walk and avail myself of this area's peace and quiet. You call this early? Do you always work this late, Neverlet? ดูหน้าเขาดิ Strictly speaking, that depends on the ดูใต้ตาเขาดิ I am hardly bereft of time, however, so working late is of little consequence to me. Really? If you have so much time on your hands, then why did you only go to Chaoying Village for half a day? First, I should clarify that I was referring to my lifespan, rather than the time at my disposal on any given day. Second, I was unaware you possessed knowledge of my trip to Chaoying Village. I see. Thank you for informing me. Yes, they have been safely delivered. I have to hand it to Clorand. Just a simple gift delivery, and she has the great and mighty Udex at her beck and call. เพิ่งเจอเป็นครั้งแรกแนะนำตัวละครเด้งขึ้นมาสวัสดีนะผู้ดูแลป้อมปราการเบโลไพร์ในยุคที่มีชื่อเสียงในด้านความฉลาดและความสามารถในสายตาของคนนอกเขาเป็นผู้นำโดยธรรมชาติที่อาศัยความรู้และทักษะอันยอดเยี่ยมทำให้แต่ละฝ่ายมาหนุนหลังเขาแต่คนที่สนิทสนมจะจดจำเขาในเรื่องความมีอารมณ์ขันและการเตรียมพร้อมของเขาอยู่เสมอว่ากว่าร้อยคนนักที่จะรู้เรื่องราวทุกอย่างที่เกี่ยวกับเขาบางทีนี่อาจเป็นความลับที่เขาสามารถตั้งหลักอยู่ในทะเลอันมืดมิดก็ได้นี่เจอเป็นครั้งแรก It was merely an act of convenience. All right. Then I hereby confirm receipt of the goods on behalf of the staff of the Fortress of Meripede. A verbal receipt of confirmation? Is such a formality really necessary for a small matter such as this? Guess not. This quantity of tea, though, seems a little excessive for a gift, don't you think? Before you know it, they'll start accusing me of taking bribes. สรุปชิดซื้อว่า10 กล่องเหรอลด 20% น่ะ
Much of that is my own excess, I'm afraid. อ้าว Oh? Why? What happened? ดูเลดอีกคนเหรอ 10 boxes get half off. Ah, that explains it then. Well, go ahead and leave them to me. I'll get through this stash as fast as I can. You have my thanks. 10 กล่องลดครึ่งราคา Something else I'd like to give to you. อะไรอ่ะ This is ขอเรียกว่า a stone slate, ถ้าการตลาด engraved with a symbolic design. While that is an apt description, it is in actuality a legal codex. A legal codex, huh? Before the advent of modern writing เห็น utensils, โปรไม่ได้นั่นดี information was recorded on ไม่แล้วตลกคือไอ้2 คนที่มันโดนการตลาดก็คือนิวเลต1 2คือเซียนหยุน แล้วดูแต่ละคน Since ancient times, the scales of justice have symbolized the fairness and impartiality of judiciousness. As a tribute to that sentiment, this slate was designed after a traditional legal codex and engraved with a symbol instead of text. During my travels recently, I chanced upon a roadside stall offering tourists the opportunity to try their hand at the ceramic arts, so I decided to have a go. We joked with Claran sometime เราทำเองอ่ะ you a legal codex. So, here you go. Ah, so that's what this is about. เขาแกะสลักเอง มันเป็นของขวัญโอ้นี่แหละ เอาแต่หมกตัวทำงาน ไม่มาเจอโลกภายนอกคนหนึ่งก็นี้ที่กิโกโบริเห็นนะไม่ว่าแต่ประดิษฐ์อันนี้ไม่ว่าแต่ทำงาน แต่ละคน I suppose I shouldn't be surprised. Even your sense of humor centers around the law. That's an impressive level of commitment. A gift of this significance deserves to be put on display, and I know just the place. Front and center in the fortress's showroom. Surely there's no need for such a grand gesture. อันนี้คือแหวนแบ็กนานมากนะ Just kidding. I don't ได้ have เจอ any เรส rights. ลี่ก็ดีใจแต่ว่าโห But we do have a storage room. We can put it next to all the mechanical parts Sijuin has collected. That sounds good to me. แหวนแบ็กนานมาก In Chaoying Village. Indeed. Of course, while I was there, I also took the opportunity to taste the local spring water. The aftertaste is much purer than what I have delivered to me in Fontaine. It stands to reason that the long-distance transport has a tendency to imbue the water with extraneous emotion. If you want to experience the truth, คือนางไปดื่มน้ go to the source. Perhaps I should organize some time off to do the same elsewhere. Then we are of the same mind. It appears my desire is justified. ำนางเที่ยวไปดื่มน้ If you say so, but you know you don't have to justify a vacation, right? You can just take one. After all, you're heartily bereft of time. You can do whatever you want. You're quite right. I suppose I suffer not from a lack of opportunity, but rather a lack of inspiration. However, after reading a few articles about Liyue's holiday traditions, the idea popped into my head and made itself quite at home. Seeing as I was free of responsibilities for the morning, I decided to depart at once. ำเป็นไงบ้างเที่ยวครั้งแรก Refreshing. My spontaneous outing seemed to inspire quite a few other spontaneous decisions as well. Take, for example, my foray into ceramics. At first, soil from the ground is granular and unforgiving, but add the right amount of water, and it becomes soft, moldable, and able to take shape. In the past, I never thought about how quotidian vessels were crafted, but now I have participated in their very making. This is also something I made today. โอ้ยน่ารัก อะไรอะช้อนเหรอทัพพี Paimon thought it was supposed to be some long-necked sea creature. That was indeed one of my inspirations. Really? You like it?
โอ้ยเขาดูแฮปปี้อ่ะ Given your unexpected arrival, I find myself quite unequipped to give you the welcome you นิว deserve. ให้ของด้วยน่ารักมากน่ารักมาก On an important holiday such as this, human custom would dictate that gifts should be in order. But I'm afraid this is all I can offer. If you'll have it, that is. เขาทำเองด้วยนะของทำมือ That is precisely why it would do me such a great honor if you accepted. You are most welcome. Happy Lantern Rite. Approve a leave of absence request for myself. That sounds like it could easily lead to a vicious cycle of self-indulgence, something which couldn't be เป็น in เหมือน further กระบวย violation ตัก of น้ำ protocol. น้ำซุปอะไรใช่ทัพพี I suppose I understand her point. My proclivity to refrain from personal outings does in part originate from a sense of responsibility toward my duties. But it is also due to a lack of desire to engage in the human world. But now I see that the human world is indeed full of many interesting places to discover. Let's go ทัพพีอสูรทะเล มันมีที่ในห้องเราหรือเปล่าที่เราจะวางได้อะหรืออย่าบอกนะว่าทัพพีมันต้องอยู่ข้างนอก เราอยากจะเอาว่าวไพมอนมาวางด้วยอ่ะ เราชอบเอาของที่เราได้จากพวกอีเวนต์มาวางดีอย่าสนใจหมาที่มหาศาลในบ้านเราเลยทุกคน ถูกห้องปะวะอ๋อผิดห้องอันนี้ห้องโทมะ อย่าสนใจเลยว่าทำไมถึงมีห้องโทมะเนี่ยอย่างเช่นอันเนี้ยปิ่นปักผมที่แบบนั่นใช่ไหมอันนี้ทำไมน้องมันมองเธอมองอะไรวะมองรูปเหรอนี่รูปถ่ายกับโทมะ มีอะไรอีกโหลดมันจะเต็มแล้วเด้อหรือว่าเราแบบเอาเซตออกไม่เป็นเซตก็ได้บ้างถูกไหมช่างมันพอไม่เป็นเซตแล้วมันก็อ๋อเหรออันเนี้ยอันนี้ได้ เย่ไว้ไงดีไว้อย่างนี้นี่อะไรนี่ฉันเอาอันนี้มาจากไหนวะมันมีอะไรที่มันมาจากฉันเอาอันนี้มาจากไหนวะ เราเอาปลามาจากไหนวะทุกคนรู้สึกว่าเรามีของไอเทมจากอีเวนต์เพิ่มขึ้นอีกนะถ้าเราจำไม่ผิดนะแต่เราไม่รู้ว่าอันไหนเพราะว่าเราชอบทำเฟอร์นิเจอร์ไว้เยอะอะดิเฟอร์นิเจอร์ที่เป็นไพมอนอยู่ไหนอยู่ข้างนอกเหรอบันทึกไว้ก่อนแล้วกันห้องเราสวยงามมากขึ้นหรือว่าเราเอาต้นไม้ออกเพราะไหนๆก็ไหนๆแล้วอ๋ออันนี้น่าจะใหญ่นะเหลือดีเทลมันเยอะ ชอบไอ้ปลาตัวนี้บอกเอาวางไว้บนโต๊ะได้ปะเอาวะ ปลาสมกับเป็นห้องลิลินอ๋ออยู่ข้างนอกโอเคทำไมสูงสุดแล้วอ่ะอุตส่าห์เก็บอันนู้นไปแล้วทำไมอ่ะ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ทางที่มันไม่ได้เป็นเซตแล้วอะนะทำไมมันถึงแบบยังจัดของได้น้อยอะเศร้าอะอยากให้ของมันจัดได้เยอะกว่านี้เราออกไปข้างนอกเราออกไปข้างนอกเอาไพมอนวางดีกว่าสำคัญมากสำคัญต่อชีวิตมากไม่ใช่อะตรงนี้ตึกไม่ใช่หรอกทิวทัศน์อันนี้ก็อีเวนต์รูปไพมอนถูกไหมมันไม่ได้วางไว้อันนี้ก็อีเวนต์ของจากอีเวนต์เราเยอะมากเนี่ยคือเรามีทุกอย่างจากอีเวนต์เลยเว้ยอันนี้ไงว่าวไพมอนเอาไว้ไหนดีอะแถวนี้ร้านว่าวนี่ไงร้านว่าวนี่ตัวละครหลักเราว่าวไพมอน เนี่ยเรามีภาพจากทุกอีเวนต์เลยแบบเรามีของตกแต่งจากทุกอีเวนต์เลยเนี่ยอรัญญาทุกอย่างเลย แต่ว่าเราอันนี้ด้วยไอตัวพวกนี้ที่เราปั้นไว้ แต่ว่าเราไม่มีของอันที่แล้วที่มันเป็นภาพวาดเว้ยเซ็งอะไม่น่าเลย อยากดูว่าไอ้ตัวนี้มันดูเป็นไงวะแพะโอ้มันน่าจะใช้โหลดเยอะแน่เลยเสียดายแบบเสียดายเลยอะรู้สึกaccountตัวเองพังดีนะเปิดวาร์ปไว้อะแต่ถึงมันจะเป็นจุดเดิมๆก็เถอะอย่างน้อยเราก็ปลอบใจตัวเองได้ว่าตัวละครในภาพนั้นไม่ได้มีตัวละครที่เราชอบที่สุดแล้วมันก็เป็นแค่ภาพเดินไปไงวะอ้าวสรุปคือต้องเอาเขาออกมาแล้วเอาเขากลับไปวางไว้ที่เดิมใครวะโนWhy would anyone want? Forget it. It's not my concern. I wonder how much we'll make this year. อันนี้คืออะไรเอ่ยอ๋อเป็นเควสลองใช่ไหมที่เรารับมาเมื่อกี้ก่อนหน้านี้เอ๊ะแต่ว่าเควส Lantern Rite เราจบเราไม่ใช่เหรอมีเควสอีกอันหนึ่งแล้วนี่อันนี้แล้วกัน Lantern Rite ต้องมาก่อน เล่นภาษาไทยแล้วไม่อ่านครับ เราฟังเสียงพากย์อย่างเดียว เราให้คนดูอ่านไง นี่ซื้อว่าวได้แล้ว เย้วู้ฮู้สวัสดีตอนนี้เป็นโรงแรมเหรอ ใช่
คนนี้อะไรเป็นโนเกียสใช่ป่ะที่เป็นยักษ์ฉาปีนี้ฉลองคนนี้จริงด้วยจำชุดได้ไหมเคยเห็นตอนที่อยู่ในสตอรี่เควสของมันไม่ใช่สตอรี่เควสสิในอีเวนท์ที่เป็นของเสี่ยวอะจำชุดได้ป่ะคนนี้เลยคนแปลกำมัด ก็เราไม่อ่านภาษาไทยอะโย่เอ้าไม่มีเสียงพากย์เอ้าเกมจีโอ้ยน่ารักตัวอะไรไม่รู้ทำไมเพลงถึงมาอ่านไม่ทันภาษาอังกฤษอ่านทันหมดนะไม่อ่านไม่อ่านเล่นเลยใครอยากเล่นด้วยกันเปล่ามันใครอยากเล่นเปล่าอันนี้เหมือนจะเล่นได้หลายคนจับใจความได้ว่ามันเล่นได้หลายคนไม่มีเราไปเลยแล้วกันเค้กชาไม่รู้สวัสดีผู้เล่นทางบ้านนะครับวิ่งเก็บกระแทกผู้เข้าร่วมโยNothing to fear. ใครบันดันฉันวะเย้ทำไมเราไม่เห็นคนที่มันดันเราอะอะไรวะเกมกาก journey has its final day. Don't rush. เกมกากคือมันมีคนดันเราหลายรอบมากเลยแต่เราไม่เห็นเขาเลยนะเว้ยอยู่ใต้มันอยู่เขาอยู่ล่างสกรีนเหรอทุกรอบก็ไม่ใช่ปะแปลกๆละเดี๋ยวเราค่อยเล่นที่เหลือโอ้ได้เฟอร์นิเจอร์ด้วย
เราเล่นอันนี้ดีกว่าโหแล้วมันอยู่ไกลไม่เป็นไรหรอกปิงไงโอ้ขี้โกงว่ะยังชนะได้นะปิง200เนี่ยโอ้ CG easy กากว่ะ ท็อกซิกเฉยดีครับไม่อ่านทุกคนอ่านทันเนาะคือสปีดเนี้ยเราอ่านภาษาอังกฤษสปีดนี้เว้ยแต่ภาษาไทยเราอ่านไม่ได้อะไรคืออะไรอ่ะโอ้ชิปไฮก็ได้ว่ะใช่อีเวนต์เหลือ1 วันเราเลยมาไลฟ์ตอนนี้ไงเราจับเป็ดได้ไหมไม่ได้เหมือนเดิมโอเคครับทำไมหรอว่าไงเฮ้ยขอบคุณครับเก่งมากแพทได้หีบเฉยเกมเพลย์คือยังไงจุดธูปที่อยู่บนให้เป็นช่วงเวลาสั้นๆทำไมทำไงนี่สุดยังไงอะช่างมันอันนี้เหรอใช่ไหมไปถึงจุดหมายปลายทางโคมไฟเก็บโคมไฟโคมหักคะแนนโคมดอกไม้ระเบิดไอเทมทั้งหมดจะหายหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันอ่านไม่ออกไปละคือเราไม่โดนหักคะแนนก็พอแล้วหรือไม่
จุ๊บจุ๊บทำไมเพลงมันล้านลาจังโอ้ถือว่าโอเคไหมก็ถือว่าได้อ๋ออย่างน้อย 3,000 ถือว่าสำเร็จนะไปด่านต่อไปเลยมันคือพาคอใช่ไหมสลิงไปนู่นโอ้ยโอ้ไอโกอยู่ตังไกลทำไมมันมาอยู่แถวนี้เก็บชาก่อนแพะหลับหมดแล้วมั้งเดี๋ยวเราค่อยมาเก็บแพะวันหลังฉันจะต้องมาเก็บเอี่ยวชาในสวนทำลายกองหินอยู่ไหนวะไหนอีกอะไหนอะไหนอะกองหินโอ้โอ้โอ้อีกอันอยู่ไหนวะอ๋อข้างบนนู้นโอ้โหงงอ่านก็อ่านไม่ทันรูปปั้นเวน Unsolicited, and all the more valuable for it. โยเอ๊ะนี่มันไม่ใช่ทางที่เราต้องเดินวะโอ้เราไม่ได้กดติดตามอันนี้นี่อันนี้อันเก่าเอาไหนๆก็มาถึงแล้วเราเปิดจุดเทเลพอร์ตเลยก็ได้มีคุณยายเขายืนอยู่อะไรนะนั่นอะมอนเหรอมอนใหม่เหรอถ้าหากเราไปหาเรื่องมันไม่ยอมเปิดแมปก็เราจะมาเปิดในไลน์ผิดตรงไหนคือพวกเธอไม่อยากมาเล่นกับฉันในไลน์หรองอนละมันนั่งได้ด้วยแหละข้างบนเนี้ยหญ้าไหม้หมดแล้วดูนั่งไงโอ้วิวดีทิวทัศน์สวยนี่อะไรด้านนู้นเหรออ๋อเห็นละใช่หรือไม่อยู่ข้างบนเขานี้ใช่หรือไม่ใช่โอ้อะไรอะโอ้คือฉันต้องทำยังไง
ยิงลูกน้ำโอ้โอ้อย่างนี้ใช่ไหมถูกแล้วปะอ๋อเราบังคับได้ด้วยนี่สักครู่พอสไปเราบังคับได้ด้วยนี่เรานึกว่ามันต้องตรงอย่างเดียว easy เราแค่เอา3,000ให้มันได้ทุกอย่างก็พอแล้ว อย่าบอกนะว่าเจริญชีวิตอันยากลำบากชีวิตที่ไม่ได้เปิดแมปแหมอุตส่าห์จะตั้งไลฟ์สำรวจพื้นที่ใหม่กับคนดูจบละเฮ้ยแพ้ภูเขาตาดา What you got? Solidify. Teamwork is dreamwork. Order guide you. พิมพ์ไป PG Easy Certainly worth the extra mile. ไอเดียดีนะที่เอาเซียงหยุนมาวิ่งเล่นทั้งที่ไม่ได้บัฟดาเมจอะไรเลยใดๆทั้งสิ้นที่ไหนเอ่ยเลเวล50ของเรา I trust you have packed amp. คืออะไรอ่ะเราต้องยืนรออยู่เพราะเราจะจับแพะอ้าวสงบสุขจริงๆอะไรอ่ะ Gather. I will have order. จะต้องสร้างกำแพงเหรอ ใช่หรือไม่ ดูเหมือนจะใช่
Rise! อย่างนี้ฉันว่าชิ้นนี้มันไม่ต้องอยู่ตรงนี้ป่าวะแปลกๆครับนึงนะกับยังไงนะถ้าหลุดลงมาคงไม่สามารถป้องกันศัตรูได้จะช่วยซ่อมแซมโดโกเดสกะเฮ้ย อันนี้เหมือนมันจะถูกที่ คือยังไงอะฉันสู้มันไม่ได้เหรอ Evil conquering. Worthless. Worthless. มาสู้กับฉันดิ Useless. ตัวนั้นมากเลย Solidify! Order guide you! ได้แล้วปะ yeah yeah Certainly worth the extra mile. เอาล่ะ ทำเพื่ออีเวนต์ต่อ เหงาเลยไม่มีคนมาเดินเล่นด้วย ไฟนี่ มันจะได้อะไรเพิ่มใช่ไหม สมบูรณ์แบบโหขอบคุณครับ เพลงมันละลาดีเนาะ โอ้โอ้ จะ5,000 ตึงเหมือนกันนะพวกเราเนี่ย ทำไมมันเปิดให้เราดูทีละอันวะทำไมเราแบบ
ทำไมมันไม่เปิดให้เราดูให้หมดเลยเราจะได้รู้ว่าอันไหนมันใกล้อันไหนมันไกลว่ามันแกล้งเราหรือเปล่าดิใช่หรือไม่ เกมมันแบบยังไม่สำรวจแบบใช่ไหมอ่ะฮะเกมมันแกล้งเนี่ยจงใจแน่นอนอ้าวไม่โดนเลยขอบคุณนะพอดีว่าวัยรุ่นใจร้อนเมื่อกี้ใจร้อนไปหน่อยถ้าหากอันสุดท้ายไปตรงอันที่เราไม่ได้เปิดอีกนี่ดีนะเปิดอันนี้ไว้ รูปปั้นยังไม่เปิดไว้ก่อนอยู่ไหนเอ่ยโหรีเจียนนี้สวยยังไงก็โหเราต้องมีการสำรวจเกิดขึ้นอะไรเนี่ย ไปไหนอะอ้าวมันไปไหนอะโอ้เอ้ยเบนเน็ตอย่าปีนลูกอันนี้คืออะไรมันจะได้กล่องใช่ไหมเราต้องส่งของไปไหนอะทำไมอ๋อมันอยู่ข้างหลังโอ้โหนายมาทำอะไรตรงนี้เนี่ยก็ว่าไม่เห็นมันอยู่เลยคือก็หมดแล้วไปไกลแค่ไหนนี่โอ้กลับไปทำสตอรี่ก่อนแป๊บกลับไปทำอีเวนต์ก่อนแป๊บมัวแต่เล่น
อยู่ไหนอะอ๋อเจอแล้วอยู่นู่นมันจะรู้ไหมถ้าหากโคมไฟมันจะปรากฏก็ปรากฏเร็วๆใครเป็นกล้วยแป๊บนึงนะครับสักครู่โอ้โหแป๊บนะ ต้องแวะเปิดเทเลพอร์ตเราได้ยินเสียงอยู่ว่าใครเป็นกล้วยสักคนเดี๋ยวนะดูไม่ทันน่ะเป็นกล้วยเฉยๆใช่ไหมเดี๋ยวนะเลื่อนก่อนมันไม่เห็นแล้วว่าไหนอะยังไงก็ยินดีต้อนรับสู่อาณาจักรกล้วยนะครับยินดีต้อนรับถ้าหากเพิ่งมาดูสตรีมเป็นครั้งแรกก็ลิลินครับยินดีที่รู้จักเหลืออะไรอีกอันนี้ครบอันนี้ต้องโคออปเดี๋ยวค่อยทำอันนี้เคยทำอาหารไว้ก่อนแล้วกันนี่กี่โมงแล้วอะโอ้ชิต5 โมงแล้วเราแป๊บหนึ่งนะมันขัดใจเรามากอะไรดีนี่อะไรอ่ะอ๋อวิงปีกฟอนเทนเรายังไม่มีคือสีมันไม่เหมือนกับอาเจอะดิใช่ไหมอันนี้เข้ากว่าอันนี้ก็ได้โทษทีขัดใจมากวินไกลเดอร์ไม่สวยรับไม่ได้อาหารเพื่อนำทางกัวบ้ามาเลยกัวบ้าเราจะต้องนำทางเธอไปสู่อาหารที่อร่อยให้ได้น่ารักอะอ๋อกล่องนี้มันทุกครั้งที่เราเขียนหรือกล่องเคลื่อนที่จุดเริ่มต้นทั้งหมดจะถูกบันทึกไว้ใช้ทำอย่างนี้เหรอหลังจากเราเขียนที่จุดเริ่มต้นแล้วพื้นที่เดินผ่านจะถูกทำเครื่องหมายเอาไว้ซึ่งพื้นที่เดินเครื่องหมายไว้ไม่สามารถเข้าได้การเดินกลับ
what the fuck อ้าวอย่างนี้เหรออ่านแบบไม่อ่านคือยังไงอะมันเดินยังไงให้มันถึงตรงนั้นวะอย่างนี้เหรอหากมันเข้าไปในกล่องแสดงว่าเราเก็บถูกไหมและต้องเข้าไปด้วยกันใช่ปะถูกปะโอเคเฮ้ยเรารู้สึกเหมือนเราทำอะไรผิดพลาดไปแต่เราไม่รู้ว่าเราทำอะไรผิดไปวะเหมือนว่าจะถูกไม่ค่อยเข้าใจแต่ดูเหมือนว่าจะถูกเฮ้ยเอากล่องมาสินะเราต้องเอาน้องกระต่ายกลับเอาโคบ้าต้องยังไงนะ
โอ้ชิตเราให้มันไกลกว่านี้ยังไงอะเราเดินไปที่เดียวกันไม่ได้ทำไมมันเดินไปที่เดียวกันไม่ได้วะอยู่ที่รถเข็นในจุดเริ่มต้นตัวละครสามารถดันรถเข็นได้โอ้เย่น้องๆมีอาหารกินแล้วอ้าวโหไม่อีกหรอวะ เยอะจังอะต้องเก็บว่ากล่องนี้มันไว้ทำอะไรกล่องเนี่ยอย่างนี้เหรอสมองไหลมีอีกเหรอฉันว่าฉันสวยแล้วอะแบบนั้น
ได้ปะวะโอ้ no ทำไงอะ ทำไงอะนี่เหรอมันก็ต้องโดนดันอยู่ได้ละสมองยิ่งไม่ค่อยมีอยู่หมดแล้วใช่ไหมโอ้ยเหนื่อยสมองเราได้4 ดาวฟรีนี่ถูกปะเราเอาก้าหมิงไหมโหอย่างเยอะก็ว่าทำไมมันเยอะจังวะ9ด่านคืออย่างอื่นมันจะมีแค่5ถูกไหมอันนี้มันมี9ก็ไม่น่ามันเยอะจังเดี๋ยวอันนี้เราค่อยทำเนาะทำออฟสตรีมก็ได้เพราะไหนๆก็ไม่มีใครเล่นด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปทำออฟสตรีมวันนี้แหละนี่เอาใครดีก้าหมิงเดี๋ยวแล้วมันคือมันมาขนาดนี้แล้วมันก็ต้องเป็นก้าหมิงหรือเปล่าพีระมิดเรายังทำไม่เสร็จเลยเย้ยินดีต้อนรับกลับบ้านอีกตัวนะโอ้ซิงชิวมันไม่อยู่ในสตอรี่ด้วยซ้ำทำไมมันได้ชุดวะฮะแปลกๆนะอะไรวะไม่ได้อยู่ในสตอรี่ด้วยซ้ำได้ชุดมาอันหนึ่ง What the fuck คือยังไงคือโดนเมนชั่นครั้งเดียวในสตอรี่ได้ชุดเลยคือสำนักเดียวกันแล้วมันเกี่ยวข้องยังไงถ้าคนได้ชุดใหม่มันควรจะเป็นก้าหมิงหรือเปล่าเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะเจอกันใหม่วันมะรืนนี้มั้งเนาะอาทิตย์หน้าเราก็ขอตัวไปรีบวิ่งออกไปซื้อกับข้าวดีกว่าเนาะมันเริ่มมืดแล้วก็ร้านค้ามันน่าจะเริ่มปิดแล้วนี่กี่โมงแล้วนะเนี่ย5:30คือซูเปอร์ธรรมดาปิดแล้วข้างนอก7 องศาโอเคก็เดี๋ยวเราคงจะต้องไปแล้วเนาะเดี๋ยวเรา กลับมาไม่ทันเดี๋ยวออกไปไม่ทันร้านปิดนี่คือสวยไม่มีของกินก็ว่าจะทำชาบูวันนี้กับพรุ่งนี้กินนะครับก็ไว้เจอกันเนาะวันนี้ขอบคุณมากๆที่มาดูสตอรี่ Lantern Rite เกนชินด้วยกันเราไปยืนตรงนู้นดีกว่าขอบคุณมากที่มานั่งเล่นสตอรี่ดูสตอรี่ด้วยกันเนาะไว้เจอกันใหม่อาทิตย์หน้านะครับเกนชินเหมือนเดิมจ้าเดิมไม่เคยเปลี่ยนแต่ว่าอาทิตย์หน้าก่อนที่จะเกนชินเนี่ยลางดาวสตอรี่ใหม่เพนาคอนนี่เนาะอาจจะไม่แน่ใจยังไม่แน่ใจอาจจะต้องแบ่งเล่น2 วันเดียวอาจจะไม่พอนะฮะเล่นอาจจะนานๆเลย4-5 ชั่วโมงต่อวันแล้วก็แบ่ง2 วันเล่นเดี๋ยวดูก่อนก็จะมาช่วงประมาณ2 ทุ่มอย่างนี้แหละเพราะว่าเร็วกว่านี้ก็ ไม่ตื่นครับไม่ตื่นนะก็ประมาณนั้นแล้วก็ไว้เจอกันในอาทิตย์หน้าใครนอนแล้วก็หลับฝันดีนะครับใครยังไม่นอนก็อย่าลืมนอนด้วยอย่านอนเช้าแบบเรานะมันไม่ดีนะครับโอเคนะแล้วเราไว้เจอกันใหม่อาทิตย์หน้าโอเคบ๊ายบาย